Nyarɔ ben biaŋ a muc kɛ tham cɛ gar biɛ gar mɛr biɛ man nyin, cɛ jɛn arbiɛ dä, ni jɛn arbiɛ dä bi la nyɔr thin. Cɛ la gɛr na arbiɛ man nyin. Yeah, no, no. So, cä ŋuanɛ cä congratulate dhɔl kɛnɛ nyɛr. Gaat kɔn ti canɛ nɔŋ, cɛ rɛ mi cɛ kuën yɛ. Ɛn ɣöö kɔn canɛ gaat canɛ kɛ nɔŋ. Kä ɣöö nɛnɛ kɛn gaat, a bikɛ kɔ wä di kɛn bikɛ gɔ̱a̱r di. Gaat ti kɔn ti ci graduate, cikɛ kɔ wä gat ma kɛ graduate bä, it's fine. Bɛ tɛmɛ bɛ lɛl kɛn a bä kɔ ci bum ni ɣöö na diaal, gaat diaal bi graduate. Ma kɛ gat bi graduate cɛ lun ni ɣöö jiɛk, cɛ lun ni ɣöö jiɛk kɛ gat. Ɛ jɛn ɣöö kä wun ɛ ca bä graduate. Ma kɛ nyaadu kärɛ graduate kä high school, kɛ kärɛ graduate kä college, cɛ lun ni ɣöö nɛnɛ ji̱n a gaat ku jiɛk kɛ nɔ, ɛ ruɔdɛ ɣöö nɔnɔ. Ɛmɛ ca choose kɛn gaat tɔ dɔ̱ŋ bikɛ lɛ wä gɔw kɛ business. Cäŋɛ nɛ Bill Gates kärɛ graduate kä university, kɛ rich man in the world. Dee kar ji̱ lɛ kä duɔr bä kärɛ graduate. Gɔ̱a̱r, cɛ dɔɔr cɛ wuc, cɛ pɛl cɛ rep gɔ̱a̱r. Kɛ yɛl ni ji̱ kä wut bi rɔ organize, kɛ ti pɛ, bi ni wut gɔ̱a̱r bi kɛ organize, bi ti wut bi organize di. So, gɔ̱a̱r cɛ ni tɛn ni pɛl pɛl kä gɔ̱a̱r cɛ ni wut cɔalɛ David kärɛ gɔ̱a̱r cɛ dee jɔn ni mɛ kɛ gat du graduate kä kiri graduate ti mi ci lat nɔ pɛli. A cɛn kiri graduate kä university pɛli. A cɛn ci graduate kä university pɛli. Pɛl mi tekɛ ji̱ ca wä rep university kä ca wä university. So, lakin wä ci graduate, that mean ci duɔr ci certificate, ci a mu certificate, ɛn wä ji̱ nɛ ciɛ lɛr. A recognition. Gaat ti kɔn ci graduate wal ca kä recognize, kä fiɛlɛ kiɛn kä wä ci kä graduate, cɛ rɛ mi ca gat tɔŋ yik, gat Tut Tɔŋ Yik cɛ gat ɛ nɛn. So, cɛ lar yɛ, cɛ rɛ mi cɛ lar. Tut Tɔŋ Yik Diɛŋ. Ci Diɛŋ cɛ graduate. Tut Tɔŋ Yik Diɛŋ. Ci gat ɛ nɛ Diɛŋ, cɛ graduate. So, ɛ ram kɛl mɛ nɛn ka tha̱a̱ŋ gan ka kɛ nɛ nɛn, kä thi ram mi ci ŋäc jɛ kä wä ci gatdɛ cɛ graduate kä ci nyaadɛ cɛ graduate, thi ram mi ci jɛ kä ŋämɛ dee kula announce. Announcement nɛ bikɛ la run kɛ Sunday run, ba announcement nɛ ba kulɛl kɛnɛ Monday. Mɛ tɛk announcement nɛ. Tɛ announcement ti ŋuan kakɛ jɛ kä ŋämɛ fɛl, but tɛkɛ jɛ nɛ di go̱r kɛ luɔk, kɛ ram mi go̱r wä bi raandɛ bɛ announce, mi ci raandɛ cɛ bath bä. Bä kɛ announce kɛ Monday, ra kɛ Monday morning, ram mi ci raandɛ bath, ram mi te duɔrɛ cakɛ jɛ, manɛ dɔaŋ in di nan in ci cɔr bä mi go̱r nyaadɛ. So kɛn diaal tɔ ba kɛ lɛl kɛ Monday. Urgently mi ben ŋa raar, wun nɛnɛ wek kä garɛ Kobɛ. Wek kä garɛ Kobɛ urgently ma ti kɛ connection kɛ ji̱ Kobɛ kɛ tɛk ram ma ŋa ci kɛ ji̱ Kobɛ. Urgent nɛnɛ bia jɛ naŋ a message mɛ tɛ ram mɛ tɛ piny mɛ biɛ ŋal jiɛ kä kɛ. Mɛ tɛ jɛn ɛ kɛ ram mɛ tɛ Australia dɛ kɛ ti connection kɛ telephone mɛ ti kɛɛrɛ kɛ. Nɛy ti kɔn tɛ kä Kobɛ, nɛy ti kɔn tɛ rɛy lɔkä kɛ liw dit kɛ jiön nɛ ma both dhɔl. Starting, go̱rɛ ɔ bɛ mɛ cɔalɛ counter at, mi cɔalɛ surprise attack bɛ lɛl. Go̱rɛ ɔ bɛ na surprise. Ma both dhɔl kɛnɛ kuɛn group dɛ. Go̱rɛ kɛ bɛ mɛ cɔalɛ surprise attack ba lɛr kä lɔwä kɛn. Ko dɔ̱ŋ ci na lɛ guic dɛn pa ci na lɛ lɔŋ wec kɛ buɔt kɛ lɔŋ na kɛ tɔt. Cɛ rial kɛ go̱rɛ bɛ surprise attack. Bɛ lɛl ma both dhɔl. A jɛ nɔŋ raar lɔŋ kɛ wä ma both dhɔl. Tɛkɛ surprise attack kɛn group mɛ ba lɛl kɛn rɛy lɔkä. So ga lɔkä ti kɔn in liɛŋ ŋän te di pany kɛ walɛ mɛ kɛ Sunday ŋa̱c kɛ Saturday na dial kɛ busy ni walɛ mɛ kɛ party ni na dial kɛ busy ni graduation ni na dial kɛ busy la kɛ ti nyin ŋuan kɛ United States man Australia na dial kɛ busy la kɛ ŋua, na luek kus ni ba Australia cɛ ba nɛnɛ kuɛlɛ wä kɛ ji̱ Australia lɔŋ kɛ ji̱ Australia ba thiek kɛ ji̱ Africa kɛn ji̱ Africa la news la ŋal jɛ thop kɛn ko cɛ ba kɛ yɛn ji̱ Australia. A jiɛn diɛ lar yɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ ɛn wä nɛnɛ. Yɛn ji̱ Australia nɛnɛ kuɛ share. Share jɛ mɔyɛ ŋa kɛ tham. Amäni ji̱ Canada kɛ ji̱ US kɔn te jiɛn nɛ kuɛ share kɔn a dial kɛ busy na. Garɛ lɔkä ma both dhɔl go̱rɛ wä bɛ garɛ bɛ kɛ surprise kɛ surprise attack. So jɛ ni cɛ jiɛn nɔnɔ go̱rɛ wä bia jɛ naŋ very seriously cäŋ bɛ lɔ paw bä. Cäŋ bɛ lɔ la kac ram mi ciɛ laŋ ŋa. But go̱rɛ wä yɛn bä bia jɛ thop. A cäŋ bɛ lɛ wä la information mi ci mɔ gua̱dɛ go̱rɛ wä bia jɛ thop. Kɛ information cɛ ŋut. Cäŋ ba lɛ wä gɛrɛ kɛn bikɛ lɛ wä ben ɛ run bikɛ wä ben ɛ muɔlä bikɛ wä ben kɛ juɔm bikɛ wä ben kɔr pasɛ mi. A jɛn a ben a rɛ thurbil ɛmɛ nɛ cɛ thurbil nɛ video cɛ gɔaa ɛn te di cɛ wä cɛ luk, nicely, but it's fine. Cɛ luk te tha̱a̱n nhial, te tha̱a̱n piny, te yɛ tha̱a̱n ŋuɔ, te tha̱a̱n tedi. It's not that ka adjust cɛ kɛ video thurbil nɛnɛ video nɛnɛ thurbil man nyin ŋäcɛ duɔp cɛ lɛn jɛ lap jɛn ko te ram mɔ kɛ thurbil ŋäcɛ duɔp cɛ lɛn cɛ adjust kɛ thurbil. Duundɛ cɛ adjust gɔaa tɛ nhial nɛ guiyɛ ŋä kä guɛy jɛ la gɔaa bɛ cɛ adjust bɛ kuiŋä nɛ. And then bä gɛɛr kä ruacɛ cɛ adjust ba duundɛ cɛ duundɛ adjust kɛ duɔp bi ŋo̱rɛ jɛn kɛ mi guiyɛ jɛn. So that's why camera te tha̱a̱n a di̱n a bäy gui̱n a nhial lɔŋ then wä dit guic na derɛ na ram mi ruac. So this is how sometimes people are setting their program kä ci raan dee bɛl thin. Min bee ŋä raar alɔŋ. Congratulations to all young kids kɔn ci graduate. Congratulations. Cɛ rɛ mi cɛ mention alɔŋ ko ram ci mi ciɛ nɛn dun cɛ share kɛ ji̱ lazim. Bi jiök kämɛ ni ji̱ ŋä nɛn ni cɛ mɛ lɛl. Ram mi ci dun share kɛ ŋä always kɔcɛ respect. Ram mi ci dun share kɛ ŋä personal. Nɛnɛ cɛ jiɛk ni jɛ kä timeline jɛ kä jɛn lap tu tɔŋ yi kɛ lap kɛ tɔŋ yi kɛ diɛŋ jɛ kä jɛ. Ɛn wä diɛŋ cɛ graduate but kärɛ gɔr ŋä but jɛ ni video cɛ jɛ kä ŋä. That's mean cɛ ŋä invite. Ko ram mi ci jɛ kä video cɛ ji̱ invite. So jɛ ni kuala nɛ duŋ duŋ but gaat ŋuan kɛ ti ci graduate kä gaat ŋuan kɛ ti bi graduate. Manɛ juɔmɛ tɛk ni di tɛ ram mi ci ŋä la lɛr walɛ mɛ but it's too late. Cɛ bi luɔŋ kɛ wä bɛ attend kɛ next week. Cɛ bi luɔŋ bɛ attend kɛ wä la gɔaa ni 1 week bi rɔɔd prepare before 2 weeks. So kɛ 3 week ram cɛ graduation bi la ran ŋudɛ. Ci ram mam kɛ juɔmɛ juɔ bi cɛ graduation bi ben thin. I'm not ci ŋä nɛ wun a la paraŋ a la riɛŋ graduation nɛ nɔ. So ci ŋä dee la duɔrɔ walɛ mɛ kä mi ŋäc jɛ nɛ nɛ go̱o̱ri biɛ ran kä kɛnɛ walɛ mɛ kä bä ben run cɛ la gɔaa. Tɛkɛ ni kä ti bɔ lɛr bä lakin la walɛ lɛr ko ca ŋä la duɔrɔ an ahead, 1 week ahead. Yani mi go̱o̱ri wun nɛ nɛ bä ben kä dunu kɛ bä dunu bɛ ba tɛn bin kɛ US wani. Please bi ŋä la duɔrɔ ahead before time. My advice to you, my brother and sister, mɛ tɛkɛ kuendu, tɛkɛ party du, tɛkɛ dirɛ mɛ lɛ ri ti kɛ kuen ti kɛ ŋu kɛ ciɛ go̱rɛ mɛ ben thin bi ŋä muc ahead. Mëë dan nya mai kɛ South Dakota. Nya mai kɛ South Dakota mëë lar kɛ kuen, mëë lɛ rɛ kuendɛ. Kɛn a guan ciendɛ cuɔŋä lar ahead before 2 weeks ahead. Cuɔŋä jiök kɛn kɛ 2 weeks ahead nɛ nɛ ji̱n kɔn bakɔ te kuën almost 2 weeks kɛ wan kɛ 3 weeks ahead. Cuɔŋä jiök kɛn kɔn kuendɛ bakɔ rɛ kä go̱r kɔ ji̱ bi ben thi̱n. Lar bi ben cuɔwä South Dakota. Cuɔwä Pul Kɔŋ cuɔwä kuendɛ. Yani cuɔ kuendɛ, cuɔ rɔ kɛ lɛpu, cuɔ nyin kɛ tieŋ, cuɔ rialikä ahead before 3 weeks kɛ before 2 weeks. Duni mi läti mi ciɛ guic ɛn wä go̱o̱r bi ŋä invite thin. Ɛn mi läti mi go̱o̱r bi ŋä invite thin ɛ fundraising ɛ ŋu ɛ ŋu go̱o̱r bi ŋä invite thin. Ɛ kam dan kɔn ji̱ ca lar kɛ lɔŋ cɛ bi lar kɛ social media ŋän ca ŋä invite ɛ ŋu kɛ nyam ŋu ŋän wa go̱o̱r mɛ nɔw. But bä wa lam ŋän bä wä jɔɔy kɛ video nɛ kɛ camera nɛ kɛ cɛ cop go̱o̱r mɛnɛ. So but kɛ wä jala kɔn nɛ ti raan guic raan ko diw nɛ kɛ manɛ nuɔrä. Kɔn mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm diw nɛ kɛ ma nuɔrä kɛ dɔŋ di raan kɔ kup raan ji̱ lɛr kä duɔ diw nɛ kɛ. So ci nɛ la go̱r bi nɛ bi raan jal kɛ jal ma tharɛ ma cɛ ma kuiɛ tharɛ gɔaa. So la wi̱i̱ jäl ma ŋäci ci rialikä. And then bi wä na bi wä show up. But ci thil la ŋän wa guäth mɛnɛ wa jal guäth mɛnɛ. Thil ram dee mi lat ko kɔn te nɛ ko̱r ŋän ta ko̱r te nɛ ka amaliyat te na ko̱r. So ŋän ta ko̱r na ci rɔɔk ko̱r ɛmɛ ta thi̱n. Cäŋ ɛn ko̱r ɛmɛ wa tɛɛ run ɛmɛ bol dhɔr ta thi̱n. Run ɛmɛ bol dhɔr run ɛmɛ wen a mi wi̱c jumrɛ lɔkä ta ko̱r ɛmɔ run. Ko cɛ lar rɛ pacä ko̱r jɛ no̱o̱ŋ kɛn das ŋi̱n. Ɛŋ ram kɛl kɛ jiam ni kä mi dɔŋ mi ciɛŋ ɛ ko̱r ɛ ben cäŋ cɛ jiɛm ɛ bol dhɔr derɛ bar. Cäŋ dee päl ca wä dee tɔaŋ bɛ päl ɛ dhol pak rɛ ŋa̱c wä ram ɛ jɛ ram ɛ lat jɛ ma bol dhɔr jɛ ni ben. Derɛ ŋa̱c wä cɛ thirɛ cɛ kɛ cɛ ku kɛ ca lar ŋä dhɔl ma bol dhɔr jɛ ni ben. Dee ram in derɛ kɔn bärɛ ŋän. Cäŋ cɛ kɛ lɛ muɔ̱ny kɛ thäm cäŋ cɛ kɛ lɛ bärɛ nɛ gal lɔk kɛ tɔ̱ ki derɛ kɔn bärɛ ŋän. So that mean ta ko̱r kɛ jɛ ma both dhɔl cɛ dee wun nɛ ŋän bä gua̱a̱dɛ bɛ la dee wa guäth mɛnɛ walɛ kɛ ŋän riɛŋ wa guäth mɛnɛ. No. I have to be careful for my safety kɛnɛ safety nɛ ti kɔn wa dun yɛ lar kɛnɛ gua̱a̱ nan wa thin. So jɛn dee lar jɛn nɔ wo yɛn. Ran mi tɛkɛ duɔɔr kä Australia, Canada, UK, whatever, ciɛ jɛ wä bi dɛŋ bi invite. Tɛkɛ invitation bi dɛŋ naŋ thin bi dɛŋ jiɔ bɛrɛ. Please tell dɛŋ ahead. Then bara prepare kɔn ji̱. A cäŋ ɛ Canada dee wä thi̱n thilɛ rɛw mi ci ŋä invite kä Canada kä graduation du kä ci ŋä invite kä kuendu kä ci ŋä invite kä party du kä Canada dee wä. I'm available person, takɛ passport, takɛ PTO nä kä dee kɛ use ciɛ wä nɛ nɛ lo̱o̱ nɛ ɣöö a bä gua̱th a bä kɛ jal. But cä go̱o̱r kɛ jal lɔrä without no invitation cä ila nhɔwä. In my life ni mi kuɛ yɛ mani mi cɛ kuan a co ci bum ni wä ca wä cɛ tekɛ social media cɛ la famous kɛ no wä cɛ tekɛ social media cɛ nyɛn. Ŋän mi kir ŋä invite gua̱th gua mi kir ŋä jiɔ gat tɔaŋ bi ben guäth mɛn ɛ go̱o̱r ji̱. Banɛ kulɛ prepare thil yio̱w ti go̱o̱r ni kɛ ji̱ lakin wä bä jiɛn bä wä. Cɛ rɛ mi ca lar kɛ Bible, bi luɔc kɛ Bible yɛ nuɔrɛ kola kɔn duɔr mɛ ca ŋä jɛ lar bɛ tekɛ reference. Kä Bible ca lar ɣöö tɛkɛ wur mi tekɛ kuën cuɛ na cuɛ kɛ la lär. So mi cɛ na la lär cɛ na jiɔ bia ben guäth ku cu na bi nyuur nhiam, cu na bi nyuur jɔw, cu na nyuur. Ram mi cɛ invite mi cɛ guic ciɛ ci nhiam ciɛ cɛ thiaŋ cuɛ nyuur jɔw. Jɛn ca invite cuɛ nyuur jɔw. Ɛmɛnɛ mëë ci gua̱n kuën ben ca bi ji̱ rɛ nyuur jɔw ca cɔl ŋu ɛ ben nhiam ko̱ ŋän ci cɔl rɛy kuën ɛmɛ kɛ ci cɔl guäth kuën ɛmɛ ben nhiam. Cuɛ kulɛ jiɛn ɛ jɔw nath cuɛ bi nyuur nhiam. Kɛ ɣöö ɛŋu ɛ tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ kɛ ɣöö ca cɔl ɛ däman kä ca cɔl ɛ nyiman kä ca cɔl ɛ maar kɛ jɛ. Mi ca i̱ cɔal guäth ɛ raan ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bi jiɛn, jɛ lath ni te muazzaz u mukarram, muazzaz u mukarram. Bi jiɛn, you are ji̱ ram mi ca cɔl and then you have to go. Bi jiɛn bi wä ŋueth within kɛ ɣöö ca i̱ cɔl ɛ raan. But it's not a wä bi rɔ pär kɛ youth bi riŋ kä duɔn nɔ, cɛ la gɔaa. So kä cɛ wä lia̱a̱ Robert thilɛ mɛ di̱i̱t mɛ guɛy thi̱n bal du nɔnɔ wä nɛnɛ ɛn mɛ guɔtɛ gua̱a̱ wa thi̱n. Ɛ ram mɔ cieŋ cɔlɔ bä wa kɛ wä cieŋ cɔl. So ci jiɛk wä raan bi rɔ pär kɛ youth lɔrɔ. So jɛn dee lar yien nɔnɔ, ŋän ca lo̱ŋ ni wä guäth graduation, ca lo̱ŋ ni wä bɔ jal kɛɛl kɛ na, ca lo̱ŋ ni wä nɛnɛ ɣä time dee, yes, time dee ɛ full, but cɛ full kɛ wä nɛnɛ ɣä ca dee jal kä cɛ full kɛ wä ca na dee gul. Yio̱w lar kɛ nɛ wal kä mɛ yakɛ jiɛkɛ. Cikɛ ŋuan kä ŋä, ca cɛkɛ ni a riaŋ cɛ riaŋ kɛ kɛn yio̱w cɛ kɛn kɔn di päl community, tɛ lät community di päl kɛ wä nɛnɛ, ɛ tɛkɛ yio̱w ti bi wä lat ni kɛ. La tɛnɛ cäŋ mi la kädi lɔrä, bi wä rɛy nath. So ci jɛ teni ji̱n kä wä nɛnɛ ŋänɛ ɛ bä la̱t ni kɛ yio̱w wä ta̱rɛ yio̱w ni kɛ ŋu kɛ wä nɛnɛ ŋänɛ bi bilɛ kä bi kulɛ thop bilɛ mɛr kɛ mɛ ti cikɛ thuk kɛ wä nɛnɛ ca wee. Ɛ ci wä ɛ ci lär kɛ tha̱a̱ŋ ni nyin ŋuan ni kɛ ci lär kɛ ci cieŋ mi di̱t kɛ tɛkɛ tɛk mi yɛrɛ kɛ wäärɔ. Tɛkɛ tɛk mi col mi yɛrɛ kɛ wäär. So tɛk dɛ mi ca tɛm kä ji̱ mɔ la go̱r nɛ der yɛ päl lär. Mi lär kɛ tha̱a̱ŋ ni nyin ŋuan tɛkɛ tɛk mi la go̱r ni lär päl kɛ jɛ. Sorry, luɔc thurbil jɔk bia päl kä. So tɛkɛ tɛk mi la go̱r nɔn di lär päl kɛ jɛ. Tɛk mi a tɛm kä ji̱ mɔ. La ku yi rɔɔdu cɛrɛ mi ci lär. So all those things are happening. La tuɔkɛ. Jɛn dee la yɛn la tuɔkɛ kɛ diaal tɔ. So which mean, look right now. So a jɛ nan dee kuën yɛ nɔnɔ. Dee kuën yɛ wä nɛnɛ, mɔyɛ ŋa kɛ thɔm dee kuën yɛ wä nɛnɛ. Thank you nyɛ tuɔɔy mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ, man thɔm mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Dee kuën yɛ wä nɛnɛ mɛ tɛk kɛ ram ma thiee kɛ lɔw kɛ te telephone. Bä nɛy tuɔɔkiɛn ti a thi̱n bä go̱r kä London kɛ ji̱ London a thi̱n a bä wakä kɛn te di mɛ. Bä ji̱ London bä guil tɛ nɛy ti gɔw ti te connection kä ji̱ London kä nyɛrä ti kɔn te kä London. Tanɛ kɛ nyimandan kɛl mi lätdɛ lɔŋ. Mi lätdɛ lɔŋ kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ dee rɛy nuɔrä dee rɛ gɔaa tɛ kä London ni nyamɔ. Ciɛ guandɛ, tɛ kɛl ni guan ciendɛ. Ci Kuoth kɛ Kuoth nɔɔpä, ci Kuoth kɛ muc kɛ duɔr bɛ dɔŋ bikɛ te muc mi bi tëëkɛ nyamɔ ci lätdɛ lɔŋ. Tɛ kä London. So ram mi ci lät, cieŋ lät i̱ bi dee nɛɛn ji̱. Cieŋ lät i̱ kä Egypt, lät i̱ kä Uganda, lät i̱ kä Kenya, lät i̱ kä Ethiopia, lät i̱ ni kä nɛɛn ji̱. Kä nɛɛn kɛ ji̱ nuɔrä. Ko mi ci nɛɛn ba i̱ nɛɛn nuɔrä. Mi ci lar ŋa lät ba i̱ nɛɛn nuɔrä. Mi cɛ la cie mi moyɛ man kä Egypt, mi moyɛ kä congratulation man Egypt kɛ wä cuc kɛ lät kä cie ni jɛ lap ni kä cuc kɛ kä piɛth kɛ ga̱a̱dɛ kɛn. So cuɔkɛ muc, cakɛ muc kɛ thanks mëëdan ni. Then cɛ ben kä Ethiopia, nɛy ti kɔn te kɛm ni ti cuc kɛ män kɛnɛ gaat, ti gaat kɛ ti wuni ka mɛliat cuc kɛ kɛ gaat. Nɛy ti kɔn te kä Sudan, ŋa̱c kɛ cuɔydun. Nɛy ti kɔn te kä Uganda, ŋa̱c kɛ cuɔydun kä kɛm ni, but ci tɔ ji̱ Kampala. Kɛ ji̱ Kampala ca lɛ jiɛk kɛn ca lɛ wä mɔc ɔdiɛn kɛ bul ma wa yio̱k kiɛn wä thuuthin. Ji̱ Kampala mɛ bɛ lat bɛ nyɔn kɛ lat dɛ Kampala cɛ lon ni Kampala kärɔa lon ni wi̱c muɔ̱n lon ni nɛ Gua̱th diaal kɔn tekɛ ri. Wur mä lätdɛ. Wur mä lätdɛ. Mark my word, lar jɛ yɛn ɛn. Wur mä lätdɛ. Kɛ news ti kɛ ni rɛy ti kɛ news käp kɛ ji̱ ram ti ciek wu, lätdi ti kä America wä nɛmɛ kɛ ti kä Australia kɛ ti kɛ lätdi. Kɛ ti kä Kat, kɛ ti kä Jubɛ. Kä lätdi, thank you for happy birthday. Thank you so much. Kuaŋ, thank you, Kuaŋ Isaac. Mä lätdi. Kä te ciek wu. Tɛ piny kä Kampala. Kɛ te nyap tɛ Kampala. Kɛ te dämuɔ tɛ Kampala. Ti lar kɛ kɛ rɛy Kampala ca lɛ rɛy Uganda kɛɛliw. Ca bap ni Uganda kɛɛliw. Ca bap ni Uganda kɛɛliw manɛ kam ni no. Cɛ Uganda kɛɛliw. Bia liŋ run in Uganda ni cɛ in Uganda diaal. Nɛnɛ. Lɛ rɛy wur ci rɛ moc dhɔr ŋuan na ci rɛ moc ciör in jiɛ nan. Kɛ jiɛn wur in cɔal lɛ ɛ Garɛ Jaŋ. So kɛ lar kɛ mi jiɛ kɛ rɛy Kampala. Riɛk mɛ tɛ rɛy Kampala. Cɛ kap rɛy Uganda kɛɛliw. No. Mi te ciek wä kä Kakuma, te ciek wä kä Biala, te ciek wä ni kä ca kap thi̱n, te ciek wä kä Arua, ca kap thi̱n ŋut kä nyin Arua kakan lar kä kuec kɛ nyin Arua. Ŋän ŋa̱cɛ nɛ nyin dhɔaar cɔal ɛ Kampala kɛn ci ben kä my table kä jiɛkɛ. Nyin dhɔaar cɔal ɛ Kampala cikɛ ben kä my table kä jiɛkɛ. Nyin Nairobi cikɛ ben kä my table kä jiɛkɛ. Nyin Nairobi cikɛ ben kä my table kä jiɛkɛ cikɛ gɔw. Nyin Kampala cikɛ ben kä my table jiɛkɛ cikɛ gɔw. A jiɛn kulɛ jam kä ŋäthin. Ŋän cɛ jam kä ŋɔak kä nɛ go̱o̱n ɛ ɣöö bä ji̱ Kampala bä kɛ ruac kɛ go̱o̱n ɛ bä ji̱ Kampala bä kɛ bä gɔaa kɛ kɛ. Ɛ wuri cɔal ɛ Wuɔr Garɛ Jaŋ cäŋ raan. Cɛ dee pɔr jam kä jɛ kɔn jɛ ci kɔn ric kɔn di̱t ŋän kä jɛ ci kɔn ric kɔn jɛ. Ci kɔn ric kɔn di̱t ŋän kä jɛ cɛ dee pɔr jam kä jɛ lɔrä ɛ kɛ wä bɛ wa tɛk thim bä jiɛ thi̱n. Cɛ dee jiɛn bä gat dhɔl tɔɔt in ci rɔ muc ciöör mi tɛk mi lɛn ni kalam mɛ gɔaa ma lɛ kɛ thiaŋ. Kalam nan cɔal kalam nya di̱t than jɛ lɛm Kampala ma lɛ jɛ thiaŋ ma kärɛ cieŋdä. Jɛn cɛ cieŋdä. Cɛ yiey na ŋa̱r ŋa̱r kä Jubɛ, cɛ yiey na ŋa̱r ŋa̱r kä America. Tɛn ɛ wun ti lät ti män kiɛn da̱k lɔrä kɛ kui̱dɛ Kampala. Ɛ rɛy Kampala kɛ jɛn duun ɛn bulɛ nya di̱t thar kɛn jɛn gat rɛ mɛ cɔal ɛ wut ɛ gaat tɛ gaat ti la rɛydɛ walɛ mɛ ti a wuc kä manɛ kiɛn. Kä tɛ gaat ti ba wuc kä manɛ kiɛn. And I believe ram te ciɛ Kampala. Ni lat jɛ mɛ ŋäc jɛ. Ji̱n mi te ciek wä Kampala nyɔk rɔ kuën ciekdiɛn. In my advice, lar ŋän diɛn ŋän mi te ciek Kampala rɛy Kampala dee nyɔk kuën ciekdiɛn dee pal ciek mɔ dee nyɔk kuën ciekdiɛn. Cɛ rɛy Uganda kɛɛliw rɛy Kampala. Ma ta̱a̱ ciek rɛy Kampala kä cɛ liŋ cɛ wä bul nya di̱t thar di te dee woc. Kɛ ŋa̱c jɛ yio̱w ti kɔn la̱t cik wä kä gaatkä. Yɛn kɔn tiakä nɛy ti kɔn tiakä Jubɛ go̱rɛ new strategic mi bia lɛl ɛ gɔaa. Strategy mi bia lɛl ɛ gɔaa mi bia go̱rɛ ni ɣöö yio̱o̱kun wäkɛ ni kɛ nɛy kɔn tiakä Jubɛ nɛnɛ wɛɛkä yɛn kɔn tekä Jubɛ kɛ nɛy kɔn tekä Yu kɛ nɛy kɔn tekä America mɛ kɛ nɛy kɔn tekä Australia kɛ nɛy kɔn tekä Canada. Ti kɔn i̱ ci raan kuɛn kɛ ciɛk kä ti raan kä Australia, Canada, US, Europe ti kɛ ciɛk mi kuɛn ciɛ naŋ rɛy Kampala. Go̱rɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa giric giric wäkɛ ni yio̱w ti. You need to be careful. Ciɛ kɛn män Kampala diaal. Ciɛ kɛn män Kampala diaal ti kɔn lar kɛ, but 80% kɛ 60% lar kɛ ti jiɛkɛn. Mi cieŋ ni mi gɔaa is fine. Cä muc ni cieŋ na diaal a tɛk kɛ Kampala cieŋ diaal cikɛ jiɛk no. But then ni cieŋ mi wä ji̱ kɛ bul nya di̱t thar. Yes. Cieŋ nu cɛ da̱ŋ. Cieŋ nu mi wä kɛ bul nya di̱t thar ji̱ cieŋ nu mi wä kɛ bul nya di̱t thar cieŋ nu cɛ da̱ŋ. Mi wa kalap nan cɔal nya di̱t thar. Mi wä kɛ thi̱n cieŋ nu cɛ da̱ŋ. Cu rɔ cu but takɛ ciek. Ciek gu mi la wee bul nya di̱t thar cu but takɛ ciek. Nyaadu mi la wee bul nya di̱t thar cu but takɛ nyal. Cɛ la ni wä na diaal Kampala cikɛ jiɛ, cieŋ cikɛ jiɛ nɔ nɔ cuɔra cuɔra duɔr cuɔra jɛ naŋ run kɛ muɔlä kɛ wrong way. Kɛ yɛn nuɔrä mi ci raan duɔr cu puɔ̱nydɛ bɛ wä naŋ bɛ wä dal bɛ wä naŋ kɛ wrong way kɛ wrong translation no. Mi wi̱i̱ lɛ kɛ wrong translation ɛ duundu. Ka yɛ lar liŋɛ gɔy nyɔk kɛ lɛt ka yɛ lar rɛy Kampala kɛ liw wä yɛ jiɛ ci män diaal cikɛ jiɛ no. Tɛkɛ mäni gɔw tɛkɛ nyieri gɔw nɛ rɛy Kampala. But ciek gu mi ciɛ liŋ nɛ kɛ ji̱thu. Ci ji̱thu ciɛ liŋ nɛ ji̱thu ciɛ liŋ nɛ ɛ ciɛkä. Ɛ cɛ wä bul nya di̱t thar. Cɛ wä kärɛ wä kɛ wä kɛ diɔk. Cä rɔ barnamij diɛn cä rɔ ciek diɛn. Kuäni naŋ gaatku bi kuɛn bi rɔ mu ciek diɛn bi gaatku rɔm. Ko̱n ɛ wecä bul nya di̱t thar ɔ. Yio̱w tɔ wecä rɛy tɔ kɛ yio̱w tɔ naŋ ɛn na rɛy tɔ. Ɛ yio̱w tɔ diɛ kɛ cam ɛ gaat kɛ 2 week kɛ 1 week. Dee ji̱ la jakä belong. Kä yio̱w tɔ mi cɛ rɔ mi wutha wun ci mi cɛ rɔ rɛ ji̱ dugɔr wun ji̱ dugɔr kɛ ba da duɔr ŋa̱c. Ɛn ciɛ mɔ mi cɛ rɔ mi rɛ ji̱ dugɔr ko mɛr kɛ wa ga rɔm kɛ rɛ Kampala. Naŋ kɛ kɛ mi dan kɛ ri gaat naŋ kɛ kɛ ri. Ca naŋ nɛ kɛ tɛ bul nya di thar mɛ naŋ kɛ nɛ kɛ thin. Ɛ kɛ ɣöö thil ɔ buɔl rɛ Jubɛ kɛ thok ɛ ji̱ nath rɛ Jubɛ naŋ nɛ kɛ ku gaat bikɛ lɛ gɔ̱a̱r ɛ gɔ̱a̱r. Mi ca i̱ kueŋ rɛy gaan ci wä la̱t nɛ nyin ku wä go̱r bul nya di thar kɛ yio̱w. Cɔw tɛ kɛ Mɛrkɛ mɛ cu cɔwdu kɛ Mɛrkɛ mɛ ni ciaŋ kɛ yomi ni ciɛm bä yomi kɛ ta̱di mɛ cu cɔw ni ciaŋ kɛ yomi ni cu na kap na ŋɔa kɛ wur na kɛ duɔl yio̱w. Jɛ yio̱w 200, 300 kɛ nyin cieŋ, 100 kɛ nyin cieŋ. Wi̱i̱ ran ni jɛ bul nya di thar. Yes, you wrong. Nyimaar. Yes, you wrong, nyimaar. You wrong kɛ wä ci rian ni jɛ ci yio̱w ci kɛ naŋ guäth mi ci mɔ guan nan ca jiön ji̱ kuäk ni kɛ thi̱n. Ɛ cɔwdu min tekɛ Mɛrkɛ mɛ kä tekɛ Australia kä tekɛ Canada. Ŋän kärɛ kɔn ben kä my attention ni nyin ŋuan ka kɔn ni kä my attention wä jɛn kɛ mä lɛ rɔɔdɛ ni kä rɛy Kampala ka rɛ kɔn mi lakin ca bi kuën ni kɛ duɔm mi gɔaa ŋuan dial bäkɛ bä jɔɔy kɛ mëë ci wuɔɔr gat rɛ jaŋ mëë cɛ kulɛ jiɛɛn cɛ rɔɔdɛ expose. A jɛn a cuɔ rɛy dee kulɛ dik kɛ ŋän duɔl a jɔal a jɛ dik bä la yɛn dee ɛn tɔaŋ liɛŋ a gɔaa yɛn nuɔrä. Duɔl a jɔal rɛy dee go̱r. Cä la jɔl bä rɛ yɔr kä duɔr. Duŋ wurɛ mɛ la go̱rɛ jɛ duŋ wurɛ mɛ kä Kampala tuɔ go̱rɛ nɛ kɛ last year. Te yio̱w ti yɛ cam te di pany wuɔr yio̱w ti yɛ cam yio̱w community ti ca lɛ nɛ party yɛ cam. Cuɔ la ri mi dan cuɔ biɛt ka yɛ go̱rɛ wä wuɔr bɛ attack. Wuɔr gat rɛ jaŋ te yio̱w ti yɛ cam yio̱w ti a lɛ nɛ party kä community cɛ kɛ cam. Yio̱w ɛ tɔ ca kɛ lɛ nɛ party ɛ ji̱ Kampala kɛ wä nɛ dee kɛ te thondow. I think about million kɛ something. Ca kɛ lɛ kɛ wä dee kɛ te thondow ya party lɛt kɛ wä dee thondow dee na la luɔk kɛ kɛ. Yio̱w te cɛ nyin kɛ kueŋ lɔɔc ɣöö ci kɛnɛ jɛ kɛn wä kɛ cɛ kueŋ lɔɔc ca wä cɛ kueŋ lɔɔc kɛ liɛŋ liɛŋ jɛ kɛ naath. Yio̱w jɛ kɛ cam nɛ kɛ last year ta̱a̱ go̱rä dɛ. Ta̱a̱ go̱rä kä mɛ dɔa bɛ jɛ. Lar kɛ gan na gan ta̱a̱ go̱rä mɛ dɔa bɛ nɛ raan ta̱a̱ go̱rä mɛ dɔa bɛ nɛ jɛ ŋuɔrä ŋuɔn kɛnɛ jɛn bul nya di thar. Ta̱a̱ mɛ go̱r ta̱a̱ go̱r di lakin raan mɛ ka̱ny ni jɛ ka malumat gɔw ni jɛ cä la jiɛ nɔ bik po thi̱n ca laŋ nɛ nyin ŋuan la biɛtdɛ. Bä tharä jɔl go̱r. Ŋän mi ciaŋ nɛn cä bä raar kɛ duɔ̱ɔ̱r cä tharä jɔl go̱r cä la ruac cä muc na tɛk kɛ ɣöö lo̱wä jɛ tɛmɛ go̱o̱rä kɛ jɛ ram mi jiɛ ram mi gɔaa nɔnɔ muɔ jiɛ a tɛk kɛ ɣöö ci jɔl kɛ go̱o̱r gɔaa bä bi̱i̱ ku la lɛp. Kä Kenya kä Nairobi the same thing ti ŋuan ti wä. But ŋän a go̱rä diɛn, ŋän a go̱rä diɛn, ŋän a go̱rä diɛn, ŋän a go̱rä diɛn, ŋän a ca yɛ kɛ go̱rä. Ca kulɛ wee kä Kenya tɛkɛ nya nuɔrä kɛɛl kä Kenya. That's a true story. Cɛ joke. Nya nuɔrä kɛɛl kä Kenya tɛkɛ nyier. Nyamɔ lätdɛ kä Jubɛ. Lätdɛ official kä Jubɛ. Ca bi jiöni yɛ wadhir kɛ cɛ wadhir ko cɛ go̱rä bä raan a tɛk lɔrä ko ta̱k kɛ good information but ŋotdɛ ŋänɛ go̱rä malumat. Nyamɔ mi ci nyiek kɛ luny jɔw duel gɔrä. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ wur Kenya kä mi lɛt cäŋ. Bɛ wur Kenya kä bɛ nyier kulɛ jiɔ yɛn yɛ ŋi̱eec kɛ wur Kenya mɛ kɛ tɔ̱ɔ̱c. Bɛ rɔ nöŋ dhɔl Kenya nä bɛ kɛ jiɔ ŋi̱eec nyiek kä kɛ tɔ̱ɔ̱c ko nyiek kä ba tɔ̱ɔ̱c ŋa̱c kɛn. Nyiek kɛ tekɛ duel gɔrä kä boarding. Gua̱a̱ cikɛ luny jɔw kä boarding. Bɛ wurɛ mɔ te cieŋ ɔ bɛ jiɔ ji̱ lom nyier ti ca ka̱m ji̱ lom kɛ ŋi̱i̱ni kɛ kɛ luɔm. Cɛ tuɔɔn ɔ nya nuɔrä kä ciek nuɔrä kä jɛn ɛ official kä government kä South Sudan ɛn ciɛ mɔ. Official kä government kä South Sudan. Gaat ti nyin tiɛn tekɛ 17 nä tekɛ 19 nä. Diri gaat ku ji̱n kä ji̱n ciek diri wut jiön ɛ tɔɔcni kɛ gaat kä. Diri wur jiö ŋi̱i̱ni kɛ ŋa̱a̱t kɛ ŋi̱i̱ kɛ nɛ kɛ. Gat dee ŋi̱i̱ kɛ tɔ̱ɔ̱c mi la ŋi̱i̱ kɛ raan tɔ̱ɔ̱c ca dam raan nu. Tɔ̱ɔ̱c mi dee ŋi̱i̱ni raan mi dee ŋi̱i̱ni gat. Kä rum gat ku lo̱ jiee rum gat mɔ biɛ ku lɛ bɛl kɛ cie bi bɛl. Gat mɔ wee wi̱c caar gat mɔ wee wi̱c caar ru wee wi̱c caar biɛ bɛl mɔ ŋa kɛ thɔm. Gat mɔ ru wee wi̱c caar biɛ bɛl kɛ cie bi bɛl. Nyamɔ rum mi wä jiɛ biɛ bɛl kɛ jiɛ bɛl nyaadu mɔ kulɛ jiɛ rum biɛ bɛl kɛ jiɛ biɛ bɛl. Kä ji̱n a ji̱n masagaf, ji̱n a ji̱n MP, a ji̱n a ji̱n masagaf, a ji̱n a ŋäc iŋɔa, a ji̱n a ci cop ni kɛ wä official kä government. Kä ji̱n a gaat kä te Kampala, te gaat Nairobi, te gaat Nairobi. Kä wi̱i̱ kɛ mi jiök gaat nɛnɛ ɛ kɛ luɔm kɛ cäŋ. How do you feel ji̱ raan kɛ gaat ku ti dieth i̱ ji̱n? Ëë te kä boarding, kä boarding thim lɛl kɛ kɛn kä boarding liɛŋ liɛŋ lɛ ca lɛ jɛ ŋä naath ni wu. Ala dee jɛ gaat kä gɔw kä boarding, boarding ca nyier ci kɛ la wä jal nyier ca luɔm kä boarding thi guamɛ jɛ kɛ kɛn jɛn mi yi kulɛ ben cäŋ bä kulɛ jɛ yi luɔm kɛ wut mɔ. La wä man gan. Man gan mi jiök gaat mi jiök raa lom gaat kä. Lom nyiɛ kä cäŋ. Kɛ ɣöö cakɛ lom kä boarding. Ca kän kä boarding bɛ kän ni kɛ cäŋ. Ganɔ ganɔ jɛn ganɔ yɛn nuɔrä. Derɛ gui̱n culture mɔ ram mɔ cäŋ jiɔn a ŋän MP, cäŋ jiɔn a ŋän wadhir, cäŋ jiɔn a ŋän mɛnɛ. Ram mɔ diɛn ɛ käp di cäŋ cɛ kɔn ŋa̱c ɛ culture bä ruac kɛ culture. Ram mɔ diɛn ɛ jɛ ŋäth. Cäŋ cɛ kula wadhir diɛn ɛ jɛ ŋäth ram mɔ. Diɛn ɛ wä bɛ kɔn lär kä mɔ gɔaa dhɔran kɔn rɛy nuɔrä. Diɛn bɛ mi gɔaa rɛy nuɔrä. Ciɛ mɔ ciötdɛ jathin. Ta̱a̱ kɔ collect information. Cäŋ a bɛ a tɛk ɔ bɛ lɛr ciɛ rɛ kɛ la dee cɛ la nɛ gar ji̱ nɛ gar ja̱ŋ amɛ kɛ nɛ gar man nɛ ŋɔm dɔaŋ bä kɛ lɛr. Ku ram mi dee community nuɔrä. Mi dee society nuɔrä dee gaat nuɔrä. Bä guac kɛ ji̱ ciɛ bä guac kɛ ji̱ kɛ wä jɛn ɛ nyan kɛ nyin nuɔrä ti ŋa̱rɛ kɛ tɔ. Jɛn ɛ nyan nuɔrä kä gua̱n ɛ nuɔrä. Kä jiök kɛ bi gaat ŋa̱r cäŋ gaat yɛn cäŋ dap kɛ juɔ̱rä gaat kɛ ŋur kɛ gaat nuɔrä. Ŋän guac kɛ ram mi ŋa̱r kɛ nuɔrä muɛŋä kɛ thɔm yɛn wä diaal muɛŋä kɛ thɔm nɛy ti 90 ti yab 92 ti yab muɛŋä kɛ thɔm. Ŋän cäŋ lät yi ti ca diɔl bä gak kɛ ji̱ ko̱o̱l ŋa̱r kɛ nuɔrä. Nɛ Mɛrkɛ muɔc lɛ ri kɛ Mɛrkɛ mɛ bi a tɛk kɛ ɣöö gaat nuɔrä ci dee ŋa̱r kɛ. Ci mi pay wur in cɔal a gat a jiök congratulation ko cɛ mi gɔal a rɛy nuɔrä ci gat a graduate. Wur in cɔal a Tut Tɔŋ Yik Diɛŋ ci gat a cɛ graduate cɛ mi gɔal cɛ lar bɛ congratulate ɛ cuɔ̱ndɛ. Kuäŋ ŋän la kam ji̱ cuɔ̱ndu mi ci lar mi ca no̱ŋ ŋä cɛ ben kä my table bi kam cuɔ̱ndu cɛ rɛ kɛ gua̱dɛ. Kä mi ci dueer bi kam dueeru cɛ rɛ kɛ gua̱dɛ ca yɛ dee ko cɛ la ram mi di̱i̱t cɛ ŋɔa bi ca moc sugar coating wala i̱ baŋ ji̱ attack kä media wia moc ŋa attack, so what? Cu ruac ti kɔn guac ji̱ media thi̱n cä bi wä thi̱n. Ruac ti kɔn cia ni ti guac ji̱ media thi̱n cä bi wä thi̱n. Mi guac kɛn ji̱ media cä bi wä thi̱n kɛ wä nɛnɛ ŋa̱cɛ mi lär ja̱ŋ. Kä ŋa̱cɛ wä ja̱ŋ kuɛn a ko̱o̱k ŋa̱cɛ jɛ ja̱ŋ cupä pa̱ny ni kɔ ŋa̱cɛ jɛ ja̱ŋ ko̱o̱k kɔ kɔn ji̱ media rial ŋa̱cɛ jɛ ja̱ŋ kuɛn jɛ ni jaw bi ni ga kam ni kɔ bi ni guac bi ni guac kɛ tha̱a̱ŋ media ti kɔ̱kiɛn ŋa̱cɛ jɛ. Ja wac thi ram bi guac kɛ jɛ kɛ ji̱ media ni. Bia ga thɔŋ mi bia guac bia video ni kulɛl. Bä yɛ bä guic ram mi cä nhɔ bä luee personal bä jiɔ ji̱n cuɔrɛ kueth yɛn ɛŋa kä cuɔrɛ gak yɛn ɛŋa ci nhɔ na personal. Bi yɔrä kä bi jiɔ ŋak cu cuɔrɛ kueth yɛn ɛŋa personal. But ca bi ben kä miria bä wen ɛnɛ ɛ ŋu kɛ nya ŋu kɛ gar ŋu kɛ nya ma ŋuini yɛn tiak kɛ duɛrä kä yɛn ti no no no. Ŋän bia waŋä lɛ rɛ jiäk caŋä lɛ la caŋä moc ɛ wi̱c jiö gɔaa lɛ wi̱c rɛ pɛ lɛ lɛ wi̱c jiö. Bia dee wi̱c lɛ lɛ wi̱c jiö ba wä moc wi̱c jiö den tɔŋä te wi̱c jiö bia wi̱c lɛ lɛ wi̱c jiö ca bi gaathin. Baŋä thur baŋä kueŋ kä baŋä kueŋ nhial. Ta̱a̱ nhial bä gaathin no baŋä no̱o̱ŋ ni piny bä te piny bä gaathin no baŋä naŋ baŋä kueŋ ni pee bä gaathin no baŋä no̱o̱ŋ baŋä moc wi̱c ka ciek ɛ ŋän ka ciek no baŋä no̱o̱ŋ baŋä moc ŋu to diaal ba cärä kɛ wä kuny baŋä moc kɛ lec muɔl ɛ ŋän mul no. Ŋän ɛ ŋän dɛn tɔak ti ti diɛŋä ti ti baŋä wä moc ca pɛk ɛ kɛn kɛ wä ni ca wee ɛ ca ŋän lɛl ni no baŋä ba go̱r baŋä kuɔth kɛ ji̱ media ti ɔkiɛn bä ŋɛɛny no. Baŋ ya i̱ kueth ɛ ŋu bä ŋu attack no. A ca i̱ kueth ɛ nya ŋu bä nya ŋu attack no. Ŋän ɛ ŋä ram mi cɛ learn kä media for long. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn media puɔ̱nydɛ ɛ selling. Lät ni duun mi gɔaa go̱o̱r ni bi sell out. Go̱o̱r duun ba liŋ na riet duun mi lät ji̱n advocate. Advocate ɛ ram mi lät ni ɣöö bi na bikɛ gɔw di kɛ bi community jiɛ community ba kɛ rial kä di. That's it. And that's my mission. Mi Kuoth a kam ŋä. Thieŋä mission diɛn bä lat ni jɛ kä media ka la ta̱a̱ kɛ ŋo̱o̱ ta̱a̱ ŋo̱o̱ diɛn bä kɛ la wä ca lä nɛ. Mission dee ɣöö bä community nuɔɔrä bɛ jakä bɛ liɛŋ bɛ gua̱n tɛ̈rä bɛ ŋa̱cnɛ nɛ gua̱n tɛ̈rä ɛ ja̱ŋ. Ram mi nɛ na ɛ ja̱ŋ. Ram mi pen na ciaŋ ɛ ja̱ŋ. Ram mi pen na gɔ̱r ɛ ja̱ŋ. Ram mi pen ji̱ cɔw ɛ ja̱ŋ. Ram mi pen na dap ɛ ja̱ŋ. Ta̱a̱ ti nyin wan dee lät lakin la palä kɛ. Nɛ ɣöö män kɔn ta̱ ri pany män ca kä gär yuk kä Kenya kä ya gär yuk kä Uganda. Ku wun lɛ te guäth ko̱rä ci män di ciek ti tin ka da̱r rɛw. Ca pen dap in ciemä cɛ ŋuac cop ni cɛ ŋuac i̱ gua̱ dap in dee thia̱a̱n ŋuɔ cäŋ kɛl bä dap dɔ̱ŋ bä dap ni ka dan diɔ̱k to̱o̱kiɛn. An rɔ̱ŋ ja̱ŋ bä cɛ kɔn destroy ku cɛ kɔn da̱a̱k ɛmän kɔn. Cɛ kɔn destroy. Cuɔrɛ bu destroy a lär kɔn dee ja̱ŋɛ. Ɛ ɣöö cɛ nyieny kɛ na rɛy ko̱r cɛ na wä bar kɛ mac cɛ nyieny na ja̱ŋ cɛ na nä no cɛ jɛn. Ja̱ŋ cɛ kɔn destroy kɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan. But cä go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Kuɛ yɛn ciakɛ nin cäŋ cä kɛ lat ɛ pa̱ny derɛ wä dɛŋ ruac ni jɛ lɔrä yɛn nuɔrä. Cäŋ cä wä ruac ɛ pa̱ny derɛ wä dɛŋ ruac ni jɛ lɔrä yɛn nuɔrä kuɛ yɛn nuɔrä nhɔanɛ gak. Derɛ wä dɛŋ lat ni baŋ. Diri wur di ciek yɛ tɛk gaat kɛl ni kä Egypt wur ni kä Jubɛ. Dhiri ciek jɛ jɛn ɛn cɛ ben cɛ ŋuɔk ɛ dap ɛ kɛn ka da̱ŋ diɔ̱k ka da̱ŋ ŋuan cɛ ku ŋuɔk thi̱n jɛn ɛn ciek. Jɛn ni kä thok yiër kä Libya kɛ gaat. Dhiri wur jiɛ wur cɛ jiɛn cɛ gaat ba̱ny piny ciet mi guur ɛ nyam inan ca ba̱ny piny ɛ gua̱n tɛkɛ almost nyal te ba̱ny tɛkɛ 17 ca ba̱ny piny ɛ gua̱n mi but ɛ go̱r ɛ gua̱a̱r. Kɛ ɣöö ca ba̱ny piny ɛ gua̱n kɛ ɣöö gua̱n ɛ gua̱n ɛ ɣöö jɛn ɛ ko̱o̱r ɛ ɣöö jɛn ɛ ni̱k kɛ ɣöö jɛn ɛ ni rɛy bi̱n tiɛɛw kɛn ɣöö jɛn ɛ rɛy pa̱a̱n gak kɛ ɣöö jɛn ɛ rɛy kɛ ɣöö jɛn ɛ rɛy ji̱ käny kɛ ɣöö jɛn ɛ rɛy lɔk kä ca jɛ ŋäc gua̱a̱r kɛ jɛn ɛ rɛy Jubɛ gua̱n ca gua̱a̱r dɛ ŋäc kɛ ɣöö jɛn ɛ kä Uganda gua̱n ca jɛ ŋäc. Kɛ ɣöö cɛ kɛ da̱a̱k ɛ gua̱ndiɛn. Ɛnɔ cɛ cieŋ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä cɛ da̱k kɛ ɣöö cɛ na da̱a̱k. Ci na te guäth kɛl. Gaat tin wee kɛ weediɛn go̱o̱r kɛ gua̱ndiɛn ca gua̱ndiɛn nɛn. Ciek ɛn wee kɛ weed ɛ go̱o̱r ɛ cɔw cɛ cɔw nɛn. Wut ɛn nan ɛ kɛ ciek ɛ cɛ ciek jek nan ciek. Ci te pɛk kuɛ jɛ ku te mal ɛn dhɔran. Jɛ ku te mal ɛn dhɔran. Tääk di kɔn ɛ man thɔm dee kɔ canɛ ma ka dee kɛl ni. Mɛ tɛkɛ mal ɛŋu mɛ dee kɔ lɛ yuay ɛ tɛk guɛth ɛ tɛk thi̱n ta̱a̱ guɛth ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ti diaal tɛpkɛ nɛ ja̱ŋ. Bec lɔcä kɛ ti kɔn i̱ ci tuɔɔk rɛy nuɔɔrä. Kuɛ nɛɛnɛ kɛ lar kɛ wundɛ in buɔ̱ŋ gat dämaarä bec ni ma ŋäc ram kɛl ɔ. Ɛ bɛ mɛ la nɛn ɛŋä ni ciaŋ la ba bä ruac ni ciaŋ kuɔr in takɛ juec in takɛ accident takɛ ŋu takɛ mäŋɔŋä takɛ ŋu thiɛl thiɛl business ni kä jiäk kä nyin kä diaal bä ben kɛ media lazim kɛ ɣöö di kuɔŋ ŋɔŋä ŋa̱c ti kɔn ŋa̱c kɛ news diaal in bɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛ. Wee duëëlu ŋa̱c ji̱ ji̱n ciëëmä ca i̱ dhulumu ca i̱ da̱a̱k kɛ cɔwdu ca i̱ da̱a̱k kɛ gaatku ŋa̱c ji̱ wä nɛnɛ wee wee kɛ ji̱ ŋa̱c jɛ. Ji̱n ciëëmɔ ca cɔwdu ca näk ɔ ko̱o̱r ɔ ca wä pär nä ŋa̱c cɛ wee wee kɛ ji̱. Ji̱n gat rɛmɔ ca guur ca näk ko̱o̱r ɔ ca guur ca näk ɔ ko̱o̱r ɔ guur cɛ te nhiam ni muɔɔr ŋa̱c wee wee kɛ ji̱. Ji̱n gat rɛmɔ ca i̱ da̱a̱k yɛn guur guur ɛ nä rɛ Junub ji̱n ɛ nä wethdiɛn ɔ ŋa̱c wee wee ji̱n ɛ kä kɛm ŋa̱c ɛ wee wee ji̱. I feel it ŋa̱c jɛ. Ku I've been following. Ji̱n ciëëmɔ ji̱ cɔw ɛ kä Jubɛ go̱o̱r yio̱o̱nä. Cɔw ɛ kä Jubɛ go̱o̱r yio̱o̱nä. Ca inaŋ kä Egypt. Ko bɛ kul te biɛ kul te gua̱a̱k gɔ̱r kɛ yɛ cɛ da̱a̱ mara wat kɛ guur nɛ wä guur lɛ ri ŋun thɔŋ mi cɛ ŋäc. Ëë lɛ ci wur ku cui̱ bɛ rɔ kɛ nyɔk mɔ ciek dädiɛn ci cieŋ ci cier ci cieŋ te riɛl. Te ti nyin wan lo̱o̱n a bäkɛ lat te define ti nyin wan a community dan ti go̱o̱r kɛ lat ɛ kɛn lakin cikɛ lät kä kɛn diaal cakɛ bi lat ŋän kɛ rɔadä kɛn diaal. Bä kɔn lat ni ta̱a̱ thi̱nɛ. Kuɔ lat ni yɛ feeling te ŋa̱c yɛ ka̱ yɛ pa̱r wee. Mɛn mɛ ca nyin ku lat ɣöö nɛnɛ tɛkɛ mändi tëë nɛ kä tɛkɛ wundi tëë nɛ kä tɛkɛ gat tëë nɛ mɛ lo̱w ɣöö bäkɛ lat ɛ cä lo̱k cä cɛ ɣöö cakɛ nɛ nɛ̈ɛ̈nɛ kɛ kä cɛ cä ŋa̱c kɛ. Lakin ɛn täädi mɛ cakɛ bi lɔ̱ŋ kɛ lät ni kɛn diaal. Mɛ bɛ la cuɔmä yɛn mäni kɔn in ca yɛ da̱a̱k kɛ gaatkun, yɛn wun ti kɔn in ca yɛ da̱a̱k kɛ mänkun, yɛn nyier ti kɔn in ca yɛ da̱a̱k kɛ cɔwkun, yɛn gar ti kɔn in ca yɛ da̱a̱k kɛ muɔrɔkun, yɛn mäni kɔn in ci raan cɔr kui̱c raan gua̱a̱k gatdɛ. Ca raan da̱a̱k kɛ gatdɛ, yɛn mäni kɔn in ci raan cɔr ca raan da̱a̱k kɛ nyaatdɛ, yɛn wut ti kɔn in ci raan cɔr ca raan da̱a̱k kɛ gaatkɛ. Ŋa̱cɛ yɛ, ɛ yɛn gua̱a̱rä ŋa̱cɛ wi̱i̱dun. But kɛn diaal lɛr kɛ wur jäŋä. Kɛn diaal lɛr kɛ wur jäŋä. Ko mëë gɔaa South Sudan. Ti̱ti̱ kä kɔn tuɔɔk. Cäŋ nɛ da̱a̱k la däk kɛ nak kɛ jɛ lak ti̱ti̱ kä kɔn tuɔɔk. Ɛŋu bi gat bä wiee kä TV ŋän kuɛ gua̱a̱k gua̱a̱r. Kä kɔn tuɔɔk ni mëë te nak kɛ jɛ lak kɛɛl. Wä bi ciek bä wiee cɛ cɔr kuɛ gua̱a̱k gatdä. Kä rɔ kɔn tuɔɔk ca kɛ da̱a̱k kɛn gatdä kä rɔ kɔn tuɔɔk bɛ bi tuɔɔk kɛ da̱a̱k ci tuɔɔk kɛ da̱a̱k jäŋä kɛ 2013. Ɛ ɣöö bi nyal bi tey go̱o̱rɛ gat. Ca kuɛn nanɛ kɛnɛ cɔwdɛ kɛ nhɔk cɔwdɛ ti cɔwdɛ nɛ kɛ Mɛrkɛ mɛkɛ ti cɔwdɛ kɛ Australia kɛ ti cɔwdɛ kɛ Canada. La liip ɛ wur kɛ 4 years kɛ 3 years. Ŋa̱cɛ kɛ. Takɛ feeling dun. Kɔ I know the histories. And the pain you going through. Ŋa̱cɛ bɛy in bɛc kɛ pua̱nykun, kɛ ca̱räkun, kɛ ciaaŋdun psychologically. Duɔ̱ɔ̱c moc cɛ mi dam ŋa̱cɛ jɛ. Yɛn ja̱ŋ. Kɛn yɛn lär ŋa lär kɛ ja̱ŋ. That's why we focus ɣöö dee ni tekɛ independent. Banɛ nyuur lap kɔn. Mi wee kɔn wä gɛ canɛ nyuur lap kɔn. Ba rɔ mar buny. Kuɛ ta̱a̱ dan kɛ buny dee pany gɔaa. Maran kɛ buny kɔn nuɔrɛ gɔaa. Mi wee wä kään. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ kɛ ji̱ dhun ɛmɛ jɛ wä ni ji̱ lar yɛn mɛ. Mi wee wä kään. Ɛ walɛ mɛ. Ruac jɛ kɛ yom al sibit ni kɔ la go̱r kɛ cäŋ. Ruac jɛ walɛ mɛ kɛ on Saturday walɛ. Luaŋä gɔ̱rä ɣɔn mi yine kɔn tia ko dɔŋ cɛ cäŋ cɛ pɛr, I don't know, is 20, is 17 or 21 or 18. Nɛ di kɔn luaŋä kɛ go̱rɛ please ko ka̱ gɔ̱r piny mi nan caŋ jiö na la gɔ̱ri la gɔ̱r cäŋ ruac kɛ ji̱ ko ŋä la ben ŋä ra la na news. Ci tha̱a̱ŋ na ci complain ko dɛŋ la lar cäŋ na ni ci ruac kɛ ji̱. Ba kɔ kulɛ follow gɔaa nɛ di nyin ŋuan ci complain dɛŋ lar cäŋ. Nyalok Col kɛ di, nya Col luɔ̱ŋä kɛ gɔ̱a̱rɛ cäŋ walɛ mɛ kɔ nɛn ji̱ luɔ̱ŋä walɛ mɛ luɔ̱ŋä kɛ gɔ̱a̱rɛ cäŋ walɛ mɛ kɛ nya tuɔɔy ram mɔ kɛ yɛ mɔ kɔ yɛn nɛn gɔ̱a̱rɛ yɛn, luaŋä kɛ cäŋ dɛn walɛ mɛ. Luaŋä kɛ cäŋ dɛn walɛ mɛ. Ala luɔ̱ŋä kɛ gɔ̱a̱rɛ kɔ tɛ ni ca go̱o̱rɛ kɛn wunɛ nɛ ɛn cäŋ walɛ mɛ bɛ la latdɛ bɛ cäŋ la latdɛ. This time bä rɔ mɛ galam bɛ cäŋ bɛ la gɔ̱a̱rɛ piny. Kɔ ŋä la ben ŋä raan mɛ cäŋ news jɛ cä la ba ra tɛk mɛ ba bɛ go̱o̱rɛ jɛ bä rɔ jɔr yalä kɛ bat mɛ ca la go̱o̱r na bä la organize. Ya 17, thank you. 17 walɛ mɛ Saturday 17 ni di kɔ la go̱o̱rɛ cäŋ walɛ mɛ yom sebit. Ɛ 17. Kä kɔ wänɛ mɛ kä America mɛ yom kä yɛ kä Africa ɛ 17. Wänɛ mɛ ɛ 16. Ɛ jɛ ko 16, 17. Ko ka jɛ lɛlɛ gɔaa. So min ba lar yɛ ɛ wänɛ nɛ yɛn. Ruacɛ walɛ mɛ kɛ Saturday. Ruacɛ walɛ mɛ kɛ Saturday 16. Thank you. Thank you, Yol. Thank you, Yol Thiep. Thank you. Ruacɛ walɛ mɛ kɛ Saturday. Kä kɔ wänɛ mɛ kä America mɛ ɛ 16, kä Australia ɛ 17, yes, ji̱ Australia tekɛ cuɔ̱ŋ, ji̱ Australia ɛ 17 cɛ ba. Kä kɔ wänɛ mɛ ɛ 16. Ruacɛ kɛ Saturday 16. Kɔ kɛ ɛn tɛnɛ pany kä Australia cɛ ba lap Sunday, tekɛ cuɔ̱ŋ ji̱ Australia, tekɛ cuɔ̱ŋ ji̱ Australia ɛ 17 kɛ cɛ ba lap Sunday. Kä ŋɛ ŋotdɛ ɛ Saturday 16. Ɛn walɛ mɛmɛ ruac kɛ ŋä yɛn kɔ la go̱rɛ cäŋ. Ɛ cäŋ kä jɛ, ɛ cäŋ kä wäl bäkɛl kä pay dhiec, ruɔ̱n ba dhɔrä da̱rä wi̱i̱ ɛ jɛ da̱rä wi̱i̱ ɛ bäkɛl, according to thuŋ nuɔrä. Ɛn walɛ mɛ, on May 16, biɛ ŋa̱c ɛ May 16, 2026, jɛ ruac kɛ ŋä walɛ. May 16, 2026. Jɛn go̱o̱rä bia ŋa̱c nɔnɔ. So min diɛ lar yɛ a jɛn wianɛ mɔ. Tha̱a̱ŋ gua̱th ni ɛ 17 kä Australia, ɛ 17, 2026 kä Australia. So min diɛ kuën yɛ bäkɛ la lialä bäkɛ la da̱a̱k, then bäkɛ bɛ la na kut tha̱a̱ŋ a ca request kɛn ɣöö video ni, la wäkɛ la kui̱c raan ɛn video yɛ ruac thi̱n thia̱a̱ŋ kɛ thia̱a̱ŋ ɛ jɛ. Kɔn liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä at this year bä la nɛ mobilization da this year. Mi wee wä kään. Mi wee wä kään kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Canɛ nyuur luäŋ ɣöö ca kɔn käm dhɔra lap kɔn. Ba rɔ mar buny kɔ ciaŋ buny ni ŋuanɛ jɛn. Let me be honest with you. Ciaŋ South Sudan cɛ bi gɔaa bi bok kɔn thi̱n ciaŋ. Mi wee wä kään ɛn wä nɛnɛ kɔn. Ba rɔ gan, ba rɔ mar gan manɛ kɔn rol buny ni. Ba mar rɛy nuɔ̱ɔ̱r naŋ kɛl ba mar rol buny ni. Banɛ nyuur free. Ci bom ni ba la kua̱r, ci bom ni ba la kä ma, mi ta̱n ni ga mar kɔn ni kua̱r nɛ rol buny ni mɛ. So bikɛ la du signal lɔ kä mi nan kɛɛliw ko bɛ pan gak ŋu yod ŋu kɛɛliw kui̱ mɔ kɛɛliw bɛ la Ethiopia. So there is no need of bi na dit nyɔk kɛ muɔc kɛ macakɛl ni kɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ wee barɔ mar Ethiopia lan nɛnɛ cɛ na cɛ pa̱ny na cop nɛnɛ. Kä muan dhɔran ku jiɛl ap kɔn banɛ ku nyul ap kɔn kɔn nuɔrɛ. And that's the last campaign ba lɛ lɛ jɛ. Thim mi nyakɛ go̱r kä Sudan. Kä South Sudan thim mi nyakɛ go̱r. Ka jɛ kɛn ci na dee jiɛn kac kɛnɛ. Dee na jiɛn. Mëë jiɛn ina kä Sudan la Sudan la jiɔn a cia dee mɛr jiɛn ni car. Kä cia dee mɛr jiɛn yɛn ni car. Ɛ kɛ wunɛ nɛ ŋänɛ kɔn kɛl. Ɛ ba kɛr, wialɛ ba kɛr ni kulo na sakwan. Wa wu bara gadal. Jubo fi Malakal gal na kɛ kɛl jalap. Ni mëë te na kɛɛl ɛn wal na kɛ kɛɛl Sudan ca dee da̱a̱k kä Sudan ca da̱a̱k walɛ. Mary the broken news ɛ wun ɛnɛ wun in cɔal ɛmɛ bo̱dhɔl jɛn ɛ go̱r jiɛn kɛ piny nä go̱r ɛ wun ɛnɛ bɛ rɛy lɔkä bɛ wä ma. Ma bo̱dhɔl kɛnɛ gat rɛ kɔn in cɛ group ni kɛɛl the broken news ma kɛ go̱r broken news. Mi lɛl tiɛp kɛ na kɛl gɔaa kä mi bi kuɔ kä ci broken news bi kɛ liŋ. Ku yi thieen ŋä what is the broken news? The broken news ma bo̱dhɔl go̱rɛ wä bɛ jiɛn kɛ piny bɛ na wä ma. Ɛ jɛn broken news bɛ ŋä raar nɛ. Luɔth ɛ diɛn ɔ ɛ wunɛ nɛ ɛ ŋu mi lɛ rɔ rɛy nuɔrɛ mi lo̱w liɛŋdɛ is good for you. Kä bi ku wä kä mi nhɔw liɛŋdɛ kä bi ku cuɔ̱ŋ nɛ kɛn ɛ kɔn nhɔŋ ni liɛŋdɛ ni ladɛ nhɔk liɛŋ ladɛ mi. Ɛn wä kɔn we prepare ourselves to the next step. Cɛ kɔn bi nyɔ naŋ cɛ kɔn bi nyɔ mam cɛ kɛ South Sudan. Ɛ rol nath mɔ la bi tan te rol nath wä na cɛ bi ruac thin ta define ko. I'm not going there ko rol nath organization. Different between organization kɛnɛ na ti go̱r ko bi nyul ap kɛn. Organization, organization. Dee rom organization pa̱ny ti organization mi cɔal jɛ motivation and awareness. Organize, ɛ duŋ nɛmɛ cɛ organize, ɛ duŋ personal. Nini ɛ individual. Cɛ duŋ nuɔrɛ diaal, ka man nuɔrɛ diaal, ɛ rol nath na, ciöt ɛ rol nath jɛn ni bi la ciöt, no. So nini ɛ individual, ca group mi yɛrɛ jɛ, cɛ wä bi tem ba cɔl rol nath, ɛ group mi ci rɔ jɛ. Lakin kɔn nuɔrɛ go̱n ɛ independent. Kɔn nuɔrɛ go̱n ɛ independent. Whether ba cɔl rol nath, ba cɔl rol nuɔrɛ, ba cɔl rol ŋukä, ba cɔl ba lɛ lɔ mɔ ciöt na walɛ. Ciöt mɔ ci na wur thin ta di pa̱ny. Ci na wur ciöt, wur na kɔ jal na jɛ, jɛ independent mana kɔ lo ba rɔ mɔ ciöt. Gar ca dee ca ciöt Canada. Ti gar ma dhiri ca ciöt, kiri man na kuɛn, kä kään na ruet ɛ gat. Ɛ gar kiri yɛn na ruet, kiri man na kuɛn, kä biɛ ca ciöt. Ɛ movement la ciö ciöt kɛ bikul te gua̱c nyin ji̱ kɛ naath. Ɛ movement. Yɛ lar yɛ lɛ lat ŋuan tɔt yɛn dhɔl. Yɛ lɛ luɔ̱c yɛn dhɔl kɛ tɔt kɛ yɛn ŋuan yɛ luakä. Movement ɛ jɛ la lat di before ɛ ŋot di kiri kɛ kuɛ movement ɛ jɛn. But mi cua la dhɔr ca moc kɛ ciöt kä ca ciöt ɛ ca kɛ dhɔr ɛ ŋot ɛ kään ɛ bɛ raar. Dhɔr ca ciöt ɛ lat ɛ kään ɛ bɛ raar. Yes, movement dhil yɛ lat. Ŋän dee rom kɛ movement dhil rom dee ŋa rom dee ni nyi dee rom kɛ movement, yes, it's fine. But dhɔr ɛ wä ba moc kɛ ciöt go̱o̱r ɛ nyuur. Kä jɔl jɛ jiäk dhɔr cɛ rɛ gat jɛ kuala cɔal kɛ jɛ ɛ the birthing new country ko new country wä ba birth wä ba moc kɛ ciöt. Ɛ ciöt ɛ bia lar ba liŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lakin cia lat ɛ ka gat ka na dap. Thilɛ gat mi di̱t ilat ɛ ŋot ɛ kiri man ɛ kuɛn. Kä kärɛ ni ruet. A biɛ moc kɛ ciöt ɛ gat. Kä thil ji̱ ciek. Kɔn canɛ kɛ ram mi thil ciek. Mi la nɔ bä kuɛn bä te gɔl. That's our preparation. Canɛ kɛ ram mi la nɔ ŋän bä kuɛn bä te gɔl kä bä te gaat. Yes, bi rɛ prepare ko bi te gaat. Bi te ciek bi nyan nath ciɛ jiɛ bi kuɛn. Bi rɛ kul prepare kɛ yio̱w ti kɔn bi kuɛn kɛ ɣɔk ti kɔn bi kuɛn jɛ. Te pɛny kɔn tan kɛ preparation. Go̱rɛ ɣɔk ti kɔn banɛ kuɛn jɛ ciek. Kä go̱rnɛ jɛ wä nɛ ciek canɛ wä kuɛn, canɛ ku kuɛn. And then cɛ ku ruet banɛ gat kulɛ bɛ cɔl. Ti diaal ŋot ɛ kanɛ kɛ three step kanɛ kɛ ni cop. Kɛ four step ŋot ɛ kanɛ kɛ ni cop. Ɛ ciek kanɛ ni jɛ. Ɛ ɣɔk ti kɔn banɛ kuɛn kɛ, ɣɔk ti kɔn banɛ kuɛn kɛ ciek kanɛ kɛ ni lɛt. Ko go̱rɛ lɛt. Go̱rɛ yio̱w, go̱rɛ lɛt, go̱rɛ min cɔal mobilization, go̱rɛ bi na ruac kam ni kiɛn, banɛ kulɛ ben kä wunɛ nɛ, banɛ tɛr ko banɛ kulɛ mani, ba kuɔn kɔn bunyni, kɛ banɛ tɛ dhɔran mɔ dhɔran, kɛ banɛ lɛl di ŋot ɛ kan ruac thin, ŋot ɛ banɛ nyuth thin, ɛ ɣɔk kɛ canɛ kulɛ banɛ ku tɛ dhɔran, mi moc kɔn ta kuɔ ba kɔn thi mon kä mi moc yɛ bia tɛ dhɔrun luŋu, ŋɔ banɛ wä lan ni wä banɛ tɛ dhɔran, mi danɛ banɛ wä banɛ tɛ kɛ South Sudan, ɛ ciaŋ jalap. Tanɛ kɛ evidence ni jalap cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl ɛn jalap. For many years jalap cɛ ni lɛl ni di̱i̱ndä cɛ kɛɛl, thokdä cɛ kɛɛl, ruacdä cɛ kɛɛl, temɛ ni canɛ kɛ lɛl. And that's why wi̱c muɔ̱ɔ̱n si in South Sudan is deserve to be separated from Sudan kɛ ɣöö kɛn nɛ culture yɛn cɛ kɛɛl kɛ nyin kiɛn cikɛ kɛɛl. And they deserve it. And wä banɛ cup kä wä banɛ ban tekɛ mi cɔal ɛ rol nath. We need to think first, lan nɛ jɛ first, kɔanɛ jɛ campaign first. Wä ba wä lo̱c ni kɔn kɔn diaal banɛ jɛ liŋ wä kɔn go̱r nɛ duɔ̱ɔ̱r te kɔn kɛ mi go̱r kɔn ɛ. Te ri pay lar ni yiö kɔn cɛ tem bi kɔn go̱r. Ɛn cɛ lar ŋän bɛ tem banɛ nyuur kɛ nyuur a lar ɛ dɛŋ. Ruacdu ji̱n Nyalua Col, Nya Col, ruacdu mi latdi cɛ ɛ ŋäc. Ɛn ɣöö ji̱n bi na nyuur kɛ, na bi nyuur kɛɛl. Ruac lar kɛ Ga̱a̱y kɛ Gatwec kɛ Matai kɛ ŋa cɛ ɛ ŋäc. Jɛn bi na nyuur kɛɛl kɛ jɛn banɛ nyuur kɛ nyuuran. Ruac lar kɛ Nyalam cɛ ɛ ŋäc jɛn ɛn bi na tëëdi. Ɛ ŋän dɛŋ cɛ lar ɛ ŋän kɔ campaign kɛ jɛ ɣöö enough is enough. Nɔ ya nɔ kɔn cɛ thuɔ̱k. Ca na ca kɔn buk tɛ yar, ca kɔn juɔc dhorɛ kɔn. Enough is enough ɛ ŋän dɛŋ. Ɛ ŋän dɛŋ ɛ raacdä. Cɛ lar enough is enough. Mä biaŋ kä guɔ̱ɔ̱r bi lar yɛn dɛŋ rɔny ci lar ca kɔn nhɔk. Bi lar yɛn ɣöö dɛŋ bi rɔ mat ŋä bi ɣöö dɛŋ nɔ ci lar cɛ nhɔk. Cɛ kɛ ji̱n Nyalua mi ciɛ nhɔk nɔ biŋ jɔ dɛŋ cɛ nhɔk. Ca nhɔk ɛ Nyaga̱a̱y, ca nhɔk ɛ Nyakɔŋ, ca nhɔk ɛ Nyaŋa, ca nhɔk Nyɛrɛ diaal bia rɔ mat ŋä Nyalam bia cɛ lar bia dɛ lat. And then bia lar dɛŋ nɔ ca kɔn nhɔk. Ca nhɔk Sara bia lar dɛŋ nɔ ca kɔn nhɔk. Lakin cɛ rɔ pär ruac lɔrɛ, lar ŋä dɛŋ ɛ ma idea mi cɛ kui̱ kɔ kɔn nakä kɔn. Bä kɔn tayara, thi kɔn cieŋ, thi kɔn duel gɔrä, lɛndan ŋar jɛ ŋar, ɛ guay a jak guay ko̱r dhɔran, cɛ wee ŋän enough is enough. Ku kɔn jɔrɔ kɔn Uganda. Jɔrkɛ kɔn South Sudan, jɔrkɛ kɔn nɛy ti ɣɔ̱kiɛn, jɔrkɛ kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n, jɔrkɛ kɔn nɛy ti jiɛk kä näkɛ ni kɔn dhɔran. So ko dhɔran ca bi lɛ mac, enough is enough. Ɛ Ŋändɛŋ. Cä cop thi̱n ɛ Garaar ɛ Ŋändɛŋ cop thi̱n ko cä ruac kɛ gua̱a̱m bä den a te kɛɛl, cä ruac gua̱a̱m bä rɛ wä kɔn nyieny ni kɔn kɛ jɛ ja̱ŋ bɛ wä ŋa̱c cäŋ kɛɛl wä tɛɛr kɔn ni cuɔ̱ɔ̱ŋdan ko cɛ kɔn näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cä ŋɔaŋ kɛ ruac kɛ almost 20 years kɛ gaa ni mëë ci na gaa ki̱ rɔmɔ 10 years kɛ 15 years ci na gaa ki̱ ta̱n kɛ 15 years. Te na gaa cɛ na nä door to door kä lo̱ apologize kä jɛ nɛ ɛ kumɛ kä wee mɛ yɛn na wee mɛ nä ni naath. Cä wee enough is enough ɛ Ŋändɛŋ. Ci di la page ci dɔ raan kɛ 15 years to 20 years. Ci di la raan di la page kɛ 20 years to 15 years. Cä wee enough is enough ɛ Ŋändɛŋ. Mä ci wee enough is enough. Biɛ lar ŋä ji̱n bi wä ŋän kä bi ŋgɔrä kä ta̱a̱n bi wä dɛŋ ŋi̱i̱. Enough is enough, me too. Cä la mar ji̱ cä wee enough is enough. Ku cä bi ji̱ yɛn diaal ni diaal ni ti 780. Yɛn diaal ni latdä yɛn diaal cia ku nhɔk cia nhɔk cä dee wä nɔ cä yɛ bi kuɔk kä mi dɔŋ cia nhɔk. Cä yɛ bä kuɔk kä mi cia nhɔk. Cä yɛ bi kuɔk kä mi cia nhɔk. Cä yɛ bi kuɔk kä mi cia nhɔk. Ɛ yɛn nɛnɛ ɛ nyuɔr nɛ kɛɛl kɛ ram ɛ thuk kɔn kä näk kɔn näk gaat kä näk män kä ŋur män kä ŋur gaat. Ɛ nyuɔr nɛ kɛɛl kɛ jɛ cä yɛ bi kuɔk thi̱n. Ji̱n dɔ̱ŋ nhɔk jɛ thil ran mi yan ni ŋur thil muɔɔr mi yan ni ŋur ka guur nɛ nä kir nɛ dak kɛɛl kɛ muɔɔr ka muɔɔr nɛ juɔc dɔɔr ka guur nɛ juɔc dɔɔr. Dɔ̱ŋ gɔaayi bi wä bi na te kɛɛl cä yɛ dee peny ji̱ dɔ̱ŋ ŋut i̱ gɔaayi. Gɔaa ciɛ muɔt ti muɔɔr kä Jubɛ, te gat muɔɔr kä Jubɛ tekɛ lät, ti guul lät kɛ lät, ti kɛ yio̱w, mɛn ji̱n bɛ ti lätdä. Cɛ dee jɔɔc ji̱n kuɔr mi ca mi wä wec ma bi ti kɛɛl kɛ, lakin nuɔ̱ɔ̱r nan te peny tekɛ ŋä, min tekɛ peny kä wä nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ cuuc. Ci na cuuc rɛy pi̱i̱nä, ci na cuuc dɔɔr, ci na cuuc kɛ näk, ci na cuuc kɛ bonä. Yes, bɛ lar dɛŋ a ruacdu cɛ liŋ. Bɛ la dun cɛ liŋ. And then banɛ ruac kä ɣöö garɛ kuar ɔ plan kä ɣöö banɛ la banɛ nyuur kä rɔ̱dan banɛ campaign ku lɛl. Ba ku nyuɔl ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ mäth garɛ kɔn ba te ta̱a̱da. Kɔn ba nyuur nyuura ku kɔn ci nɛ guic ɛn ɣöö nɛy ti ci nɛ rɔ bi liŋ kä kɛ. Kɔn South Sudan mɛ ci nɛ rɔ bi liŋ thi̱n cakɔ rɔ nɛn thi̱n. Ku cakɔ rɔ nɛn kä South Sudan mɛ eth. Nɛ mɛ 15 mɛ cä yɛ celebrate ŋa yɛ ta̱a̱ gat ma̱a̱ ti a nä thi̱n ta̱a̱ gat gua̱a̱r a nä thi̱n. But cä celebrate kɛ ɣöö cɛ bɛ jiɛ wun nɛ tɛ̈th lɔaac ŋa̱diɛn na kɛnɛ kä Kuɔp yakä bo̱ bä wä celebrate ni ŋu. Na kɛnɛ kä Pangak cakɛ bo̱ kɛnɛ bä wä celebrate ni ŋu. Na kɛnɛ ni kɛ cakɛ bo̱ ŋu mi wa celebrate. Na kɛnɛ kä Uganda kä kɛm ni ŋu mi wa celebrate. Na kɛnɛ kä Kakuma cuc kɛ ŋu mi wa celebrate. Celebration bä lam ŋu. Lɛr ŋä celebration bä lɛ bɛ lam ŋu. Celebration ŋa̱diɛn a bä lɛ lɔ. Tɛ̈th lɔaac ŋa̱diɛn ni tieŋ ca dhɔr jiɛ ɛ dhɔran ca tɛ̈th lɔaac ŋa̱diɛn ni tieŋ mɔ. Mär lar tɛ̈th lɔaac ŋa̱diɛn ni tieŋ mɔ. So muɛŋɛ kɛ thäm dee jiɔri yɛ enough is enough. Kä ŋä pɛɛdä. Jɛn kua jiɔni yɛ ŋän cɛ decide wä nɛnɛ. Bɛ mobilize bia kulɛ ŋä ku lar duerä mi mɔ duerä mi ci gɔaa kɛ ŋä mɔ cä lar ɔ bia lar ŋä ko̱ŋä nɛ ŋä raan ta̱a̱ yɛ kɛɛl ŋä raan community ta̱a̱ kä Nuer community ŋä ram kɛɛl kɛ nuɔrä. Cä bi ruac kɛ wä nɛ ŋä nɛ cɛ ku lar bä ku jɛ rac ndɔ nɔw ɛn cɛ lar ŋä dɛŋ wä ciaŋ kɛ nɛ ti ca cin ca yɛ bi luɔŋ cin ca nɛ bi luɔŋ ciaŋ kɛ nɛ ti kä cɛ wä ca kɔn nyan ko̱r nɔw. But ciaŋ kɛ ni yɛ ti cɛ enough is enough. Cɛ rɛ mɛ canɛ wek kɛ jalap mëëdan enough is enough. Mëë kɔn gäi kɛ jalap canɛ wek enough is enough. Ku cɛ na gäi kɛ jalap. Mëë ci ciaŋ bɛy kɛ jalap canɛ wek a ba nyuur kɔn ji̱ duɔ̱p in kärɔɔda ci ciaŋ jɛ bɛy kɛ jalap. The same thing ni ciaŋ bɛy kɛ jaŋ jaŋ jɛn I born to rule not to be ruled. Dinka born to rule not to be ruled kɛn bi la kuar. Ka nɛ kɛ dhaman a bɛ liɛr lɛ Garaŋ lɛ wur in cɔal dee wee kuäär ca dee mɛr guɔl lɛ rat diɛn bɛ te dee kɛn jaŋ. Diɛn jɛ nɔɔni cɛ jɛn dee gɔaa ni jɛn mi but dee ŋän bɛ la kuäär ba yɛ wee yɛn ji̱ nuɔɔr ba yɛn yɛn ka nuɔɔr ya buri ca bia go̱rɛ kuäär ba yɛn yɛn kɛ yɛ koc cɛ la dee kɔ la naath dee kɔ lɛ ku ruic ba na yɛn kɛ jɛ. Dhɔr ma dee na cieŋ thi̱n di. Dhɔr ma dee na cieŋ thi̱n di. Mi wanɛ wä debate cäŋ kɛl Mary ɛn wä nɛnɛ ɛ tɛkɛ debate ɛ tɛkɛ regime change mɛ guiy inɛ jɛ regime change mɛ ben di. Kä tɔ̱ ni lak regime change ci na wä kɛ mal wa mal wä thanyɛ bi na gɔw cɛ na wä yɛn. Ɛ ji̱n gui̱dɛ pa̱ny cɛ ba loc nɛy ti kɔn ci ruac ni kɔn lɔrɛ mɔ ci la thuɔ̱ŋ ɛn dɛŋ mi la regime kɛ malumat kɛn teŋä ba ruac nyɔk kɛn ɛ tɛn kɛ 5 years bi ŋä jiom yɛ la dɛŋ ci ran yɛ la thuɔ̱ŋ. Ɛn ti kɔn diaal kɔn cakɛ rial kɛn jak ni wal. Garä bikɛ te luaak. Unless banɛ ko̱r mi gɔaa tɛr kä ko̱r mi gɔaa mi wanɛ jɛ tɛr ba tɛr. Cä bi lan ni secret ni kɔn ti kɔn te kɔn ka i̱ ɣöö ŋän cä go̱r bä kɛ secret ni kɔn te kɔn ka i̱ ɣöö. Cä go̱r ni secret ni kɔn te kɔn ka i̱ ɣöö bä wä thi̱n nɔ cɛŋ kɛn. Cä i̱ go̱r bä wä rac kɛ secret ni kɛ weakness ni kɔn te kɔn thɔŋ mi kɛn strong part kɔn cä go̱r bä wä thi̱n. Ji̱ dee pa̱ny question du mɛ go̱r ni ɣöö bi ŋä naŋ kä ɣöö nɛ bä weakness ni kɔn bä kɛ lar kä bä nyin kɔn bä kɛ lar te kɔn te kɛ te ka i̱ ɣöö no, it's not. It's not my agenda. Ca yɛ blame Riek Machar, ca yɛ bi blame, ca bi blame Nuɔ̱ɔ̱r kɔn te ka i̱ ɣöö kɛn ka lan duɔ̱ɔ̱r kɛn. Ca kɛ bi kueth kɛn ca dhal kɛ duɔ̱ɔ̱r, ca bi ɣöö kɛn kueth kɛn mi lär kɛn kɛ no ca bi jɛ kä ŋa. Ram mi go̱r bi ŋa yɔɛr yɛ rɔl la ba wä dɛn tɔaŋ cɛ lar nɛ dɔŋ ɛ jɛ ɣöö kɛ wuk ca duɔ̱ɔ̱r lɔŋ kɛ no ci bi jɛ kä ŋa. Lat nɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱r in my opinion cɛ guic nɔ banɛ nyuur kɛ nyuuran kɔn nɛ nɛ. Ram mɛ jɛn ci na bi ruac kɛ jɛ kɛɛl. Ram mɛ jɛn ci na bi ruec. Ram mɛ jɛn ci na bi pa̱a̱r kɛ jɛ. Ram mɛ jɛn ci na bi ti dul gɔ̱rä cɛ kɛ jɛ. Ram mɛ jɛn ci na bi tekɛ university cɛ jɛ. Ram mɛ nä män, ram mɛ ŋut gaat cɛ wee cakɔ bi cieŋ kɛɛl kɔn jɛ. A my opinion ŋän Dɛŋ as a Dɛŋ Tɔaŋ. Ram mɛ nhɔŋä mɛ nhɔk jɛ ɛn cɛ lar ɛ woo ŋän cɛ lar ni woo banɛ tekɛ independent. Ko̱ŋ gua̱a̱ŋ gɔ̱r kɔn rɛ panyɛ gɔaa ɛ yɛ rol bucnä. Gua̱a̱ŋ gɔ̱r na thi̱n ɛ gɔaa, gɔ̱r na thi̱n ɛ gɔaa kɛ woo gɔ̱r na tanɛ kɛ gɔaa rol bucnä. Cäŋ ci ɛŋa banɛ rol gua̱a̱r ram ben maar kɔn dee wänɛ kɔn rol bucnä ko ɛ jɛ ram jiɛn duɔ̱ɔ̱r kä jɛ. Jɛ ram cäŋ tanɛ kɛ nɛn lo̱l gar kɔn gɔ̱r rol bucnä. Cäŋ tanɛ kɛ gɔ̱r walɛ mɛ lar kɛ wä ci gɔ̱r gɔ̱r kɛ rol bucnä. Kɛn Sudan la te ra thi̱n kä Sudan mëëdan. That's it. Ɛn na ci na ram mɛt gua̱a̱r an jiɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n ciɛ dee lɔ. Ji̱n ca bi debate kɛ ji̱. Komi ci bi debate kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n mi gui̱i̱n ɛ wun ɛnɛ ji̱n ɛ dɔ̱ŋ ɛ bä wä kɛ nyin a i̱ ɣöö kɛ bä ŋɛɛny ɛ tɛɛkɛ ti cal duer ɛ nɔnɔ thiɛŋ wu. A i̱ ɣöö thil duer ɛ tɛɛkɛ duer thil duer ɛ a i̱ ɣöö. Ca i̱ bi la̱t. Kä ca bä kɛ wä dee a i̱ ɣöö bɛ expose bä bɛ la̱t ni nyin a i̱ ɣöö kä bä bi gua̱c kɛ a i̱ ɣöö bɛ a i̱ ɣöö jiäk ɛ kɛ takɛ movement mi la̱t ni jɛ movement dee gɔaa ni jɛ ta i̱ ɣöö mi jiäk no cɛ jɛn. Just we get tired of those things. Duɔ̱ɔ̱r mi cia guic ciɛ gua̱a̱dɛ bia rɔ la mi bia cap diɛl nyɔk go̱r. Mi dan ca ŋa̱c kä Sudan mi dan gäräŋ jɛn tɛ̈r kɛ nɛ unity. Mëë cɛ na wä kɛ unity ci na te independent. Mi dan te na ni SPLA, ni meaning of SPLA Mary, SPLA, kɔl cɔl SPLA, Sudan People Liberation Movement. Cɛ South Sudan People, Sudan People Liberation Movement. Abbreviation ba cɔl SPLA. People ŋi̱i̱c jɛ bä kä ci gɔ̱a̱r. Ɛ People Liberation Move, ɛ Sudan People Liberation Movement. Ɛ Sudan kɛɛliw tɛ nu bä nɛ tɛ kɛ tɛt. Lakin mëë cɛ na wä gäy ɛn cia njɛ laap ɛn wä nɛ nɛ ca bi go̱r Sudan kɛɛliw. Ca gar kä ban nyul ap South Sudan. Gua̱a̱ cɛ na wä cui̱ thi̱n ci na wä nyuur ci na wä nɔ kä kuanɛ tha̱a̱ŋ nath. Tha̱a̱ŋ rɛ pa̱ny kɛ victim ni cɛ kɛ nu bä nɛ kɛ victim ni. Nu bä nɛ kɛnɛ ji̱ aŋäth dɛ kɛ victim ni kɔ can dhɔran jiɛ ka dhɔriɛn jiɛ kɛ ni mi dan te ko̱r kɔn kɛɛl kɔ Sudan gɛr nɔ ba system ba change. Kɔ bä dee ruac kɛ ba change ni system mi dan. Ruac kɛ ciek mi la di mɔ ba system ba change. Mëë tëë kɛ ko̱r kɔn kɛɛl bɛ explain kɛ ji̱ kɛ next week. Mëë ruac kɛ mëë dan te ko̱r mëë dan nu bä nɛ kɛnɛ ji̱ aŋäth na ciɛrɛ kɛ mɛ ti thi̱n kä ti panyɛ ji̱n Mary. Ɛ ruac kɛ nɛ banɛ change nɛ system. Mänɛ nu bä nɛ mä ji̱ Darfur kɔn banɛ change nɛ system ruac kɛ mëë dan. Ba system Sudan ba change. Ba jakä wä nɛ bi na dial bikɛ la free nɛ bi wä thi sharia ba kuën ji̱ kɔ dɔŋ kui̱ jɛ history mɔ. Bɛ kuën ji̱ mi lɛl kɛ jɛ ni Mary mäni mɛ bä ni Mary bä nä. Ɛn wä ni Mary bɛ bä li̱w kɛ wä nɛ lo̱k wä nɛ ɛ bi na dial bikɛ lɛt kɛɛl cɛ rɛ mɛ lɛt kɛ Kiir. There is no different kä mɛ lɛt kɛ Kiir kɛn mi a lɛt ni Mary. A lar ji̱ kä bɛ kuën ji̱ kɛ duɔ̱p mi gɔaa bɛ wä lɔcdu. I believe Mary kuŋä follow from this week to next week kuŋä follow bɛ la lɔcdu. Ɛn wä ŋän ta̱a̱ kɛ experience, ŋän wur mä di̱i̱t ta̱a̱ kɛ experience. Ŋän wur mä di̱i̱t ta̱a̱ kɛ experience. Ŋa̱c tëë ci tuɔɔk kä Sudan, kä ŋa̱c tëë ci tuɔɔk kä ti tuɔɔk dɔɔr te pa̱ny ti kɔ, ti kä Sudan ŋa̱c kɛ. Kä ruac lɔɔr ruac kɛ ti cɛ nɛn. Thilɛ mɔ difficult rɛy tëkä. Mary, thilɛ mɔ difficult rɛy tëkä. Mëë kä kɔn mi dan mi cɛ kɔn naŋ 20 years. Mi wala difficult bɛ kɔn naŋ another 10 years ko canɛ 50 years tuɔɔk rɔ in ko̱r. Mi wala difficult bɛ kɔn naŋ nɛ 5 years ko den ɛ jiɛn dhɔran. Ko ɛ 20 years kä rɔɔdɛ. Ɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci dee mɛr fight kɛ 30 years, 50 years, no. Ɛ jɛn 20 years, 10 years, ba i̱ kam solution nɛ. So cu guic ni wä nɛ jɛn ɛ difficult, thilɛ mɔ difficult tëkä pali. Thilɛ mɔ difficult rɛy tëkä. Käm ni mual kɔ piny wä ŋän go̱o̱r wä bä la free gaat kä bi la free, kä gaat marä bikɛ la free nä. Bi rɔ kam mual bi Kuoth bɛ i̱ kam ni go̱o̱ri. Thilɛ mɔ mustahil mä lɛ ri ji̱ raar. Thilɛ mɔ possible. Kä thil kä cɛ difficult. Difficult wä ki duɔlɛr. Difficult ɔ ki̱i̱t wä la̱t. Thilɛ mɛ difficult rɛy tëëkä. Difficult ɔ ki̱i̱t wä ki̱i̱t la̱t, ki̱ rac wä ki̱i̱t la̱t. Jɛn mɔ difficult. Israel cɛ rɛ kɛ Nasir. Israel di̱tdɛ. Mä cɛ di̱t dɔ̱ŋ dɛ cɛ ta̱a̱n tekɛ Nasir kɛ dɔ̱ŋ dɛ cɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r naan Israel kärɔadɛ. Ɛ dhɔr mɛ tɔɔdɛ Israel. Dho̱ri nyin ŋuan kuɛykɛ. Ɛn ɛ cua lɛ mɛ cua lɛ mɛ dhɔr mɛ duun ti̱i̱t. Kä cɛ la independent mɛ cua lɛ Rwanda. Dhɔr ti kä cɛ la independent. Burundi dhɔr ti cɛ la independent. Thilɛ mɛ mustahil mɛ di̱i̱r bunɛ cudɛ pa̱a̱r kɛ naan nɔ. Those at that time, ɛ dan ɛ fail kɛ kɛ. Mëë fail kɛ cikɛ organize. Ci Israel cɛ cuɔ̱ŋ kä kɛɛl. Israel cɛ kɔn muc kɛ mäc mi kui̱ jɛ, Mary, mi kui̱ jɛ history mɔ. Israel cɛ kɔn muc kɛ mäc, mäc tëë kuan tɛɛr ɛ ko̱r ka Anyanya 1, kɛn Anyanya 2, kɛ mäc ti ca tɛɛr ɛ ko̱r ti bä kɛ Israel. Dee kam kɔn ɛ dhɔr nɛ wal. Dhɔr dee kam kɔn ɛ Liŋli̱th lo̱o̱k kɔn. Cuɔn ɛ lo̱o̱k Liŋli̱th kan cɛ wee. Mëë dhan ɛ Sudan, ɛn South Sudan cual jɛ man thikɛ makful kɛ thok jɛ lar ni jɛ kuën ɛ ji̱. Lo̱o̱k kɔn ɛ wä ba, ban tekɛ independent. Ɛ ba te kɛɛl kɛ jalaf. Ca dee kam kɔn nɛ walɛ dhɔr. Lo̱o̱k kɔn wä nɛ ba te kɛɛl kɛ lar kɔn ba te kɛɛl kɛ jalaf. Thilɛ mɔ difficult. Difficult ɔ kiri duɔl a kiri lat. Bɛ nyɔn kɛ lat wi̱i̱du. Difficult ɔ duɔl kiri lat ɔ biɛ lat. Ɛn ɛ bi lat tiɛk difficult ɔ kiri duɔl kiri lat biɛ lat. Thilɛ mɛ difficult. Kuɛni, the good thing i̱ gɔ̱a̱r kɛ ŋäc ci wä nɛnɛ ŋäc kuɛn. Kuɛni kɛ kuɛni bi bɛ moc bɔn ti a thin ti bi la wi̱i̱ kuɛn bi kɛ wä jɛ independent is not something mɛ cɛ mɛ go̱r mɛ di̱i̱t ca wä bi rɔ jɔl lɔ kɛ ŋu bi ŋu, no, no. Independent mɛ lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu lat i̱ jɛ ram mɛ cakɔ bi cieŋ kɛɛl kä cakɔ bi lo̱ŋ kɛ cieŋ for one, two, three, four kä ti kɛ evident. At this time mëë dan thɔ evident kä lat kɛ jalaf. At the time la nyieny na kɛ jalaf thɔ evident, thɔ camera na, thɔ nyin ko̱rä, thɔ picture wä ca na na gueth mɛ na thil kɛ jɛ. Lat jalaf ni ti rualä kɛ lɔrä. But at this time kä duŋ South Sudan ɛmɛ tanɛ kɛ evident te bok kɛ na Uganda. Tanɛ kɛ evident te waŋ kɛ nɛ Nasir. Tanɛ kɛ evident te waŋ kɛ nɛ Pangak. Tanɛ kɛ evident te waŋ kɛ nɛ rɛy Bentiu. Tanɛ kɛ evident te waŋ kɛ nɛ rɛy Jikäny. Tanɛ kɛ evident te waŋ kɛ nɛ rɛy Lɔkä. Tanɛ kɛ evident te ca na ŋuɔr thin ɛ kɛn. Tanɛ kɛ evident te nap ti ca kɔn jakä den nyuur kärɔ̱dan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n canɛ kɛ wä canɛ wä nyuur kɛ cɛ nyuur kɛ na. Canɛ wä nyuur kɛ pa̱ny tanɛ kɛ evident nyin wan den jɛ la nɛy ti cakɔ cian in bi lɔ̱ŋ. Kä cakɔ bi cieŋ, cakɔ bi cieŋ kä kɛɛl. At least cia nhɔk bakɔ cieŋ for revenge to revenge. Kɛ kɔn banɛ cieŋ from revenge to revenge. Kɛ banɛ kɛ nyɔk näk ja̱a̱ŋ. I'm telling you, gat ti kɔn ca man näk kiɛn näk, ca kuan näk kiɛn näk, ba ja̱a̱ŋ nyɔk näk kɛn, banɛ cieŋ from revenge to revenge. Mɛ jɛ ri ci nhɔk Mary. Yɛn ni ti kɔn guɛy jɛ ɣöö independent jiɛkɛ. Mi cia bi banɛ cieŋ from revenge to revenge. Kä la cieŋ ni. Every year bi la la wee ca cie marä ni. Every month bi la la wee ca cie marä ni. Kuɔn ja̱ŋ bɛ kɔn näk kä banɛ jɛ nä. Until when? So bä pɛn wänɔ lar ni jɛ yɛ cɛ tuɔ ɛn campaign kɛ ɣöö ŋän ciaŋ jäŋä, enough is enough. Mi ci na rɔ mär buny kɛ kɛn evident diaal ti mi ci na rɔ mär buny kä banɛ nyuul ap kɔn. Banɛ nyuul ap kɔn. Ja̱ŋ, kalas, enough is enough. Wärkɛ tuun ba te tuunda. Ko cia kuɔn ɛ wä banɛ da̱k. Cia lat kɔn cia kuɔn ɛ banɛ da̱k. Cia kuɔn ɛ wä banɛ da̱k. Kɔn mëëdan cä te wi̱i̱ cäŋ ni ŋä dɛŋ mi cä la te wi̱i̱ ni cäŋ kɛl ɣöö kɔn ni South Sudan banɛ jɛ da̱a̱l a ta̱a̱ kä wä ni ni ɛ cäŋ ni kɔn cien an nyieny ni. Lakin cieŋ mi ca yɛ ŋɔŋ ni ciaŋ ama cakɛ ni biala ni bia da̱k. Kuɛ cieŋ mi ca yɛ ŋɔŋ ni ciaŋ raan ɛ jɛn nɛnɛ wee juɔr ni nakä tayara. Bakɛ bɛ buɔk ŋuɔ̱r kɛ gaat ŋuɔ̱r kɛ man dhäm biɛn ŋu ci go̱n ni dee in ti kɔn nyieny ji̱ mi waya ma jɛ a thiŋ go̱r ɛ bu nyieny kɛ. Ini ti kɔn liɛŋ ŋä ram bi ŋä support kä bɛ my idea mɛ cɛ la ni nɛ kɔn banɛ nyuul ap kɔn ni mɛ bi ɛ support. Please support me in my idea. That's it. Ciɛ lo, please be the way who you are. Thiŋ a mac kɛlɛ kɛ ji̱ kä cɛ idä mɛr jiön ɛŋu cieŋ support. Cɛ force. Cɛ idä mɛr jiön ji̱n ɛŋu cieŋ support cɛ force. Cɛ idä mɛr jiön idea dä mɛ la dä mɛ jɛn idea min bum ni jɛ leny idea ni nuɔrɛ diaal ŋä leny idea, no. After Cɛ study gɔaa very carefully. That's why cɛ ben yɛ ra decision ɛmɔ. Mä lo̱w jɛ cɛ dee kuac kɛ ji̱. Cäŋ nɛ maar kɛ gat dee maar kɛ gat dee lo̱w jɛ cäŋ cɛ dee kuac kɛ ji̱. Ko it's my idea kɛ wä nɔnɛ ɛ jɛ riɛk. Bɛ lar yɛ walɛ mɛ run bia ben thi̱n bia ŋä jiɔl ruac bia kɔ la den tɔŋ mi dan jɛ ni mɔ thuɔk. La dee jɛ kɛ on 15, May 15, 2026. Run bi ben thi̱n. Dee jiök ni yɛn nɛnɛ yɛn nɛnɛ cä ruac kɛ yɛ walɛ mɛmɛ yɛn nuɔɔrɛ kä bä ruac nyɔ kä bä ruac thi̱n ciaŋ. Rol nath ɛmɔ thi gat meri thi gat mi dee ca ciöt kanɛ dap nɛ ji̱n ci dap mi ci dap mi ji̱n ciek ci gat kɔn ca ciöt tɛ ji̱. Ɛ ba cɔl rol nath ba cɔl rol kawainɛ ba cɔl rol ŋuk ɛ ba ci gat kɔn ca ciöt tɛ ji̱. Mɛ mat akɛ rol amat di ji̱ mat akɛ rol nath ci lɛ ŋän wut mi ŋän ci ŋän ɛ wut mi dual jɛ lar ji̱ meri. Let me clear myself to you, ci ŋän wut mi dual ŋän. Mɛ ta̱a̱ rol nath di ji̱ cɛ mat rol nath kä thim dɛŋ ɣam kar ci ŋän rat rol nath. But cä jiɛn jɛ ŋän nyuɔr bä nyuur kɛ nyuurä. Whether yɛn idea di rol nath, whether idea di cä jiɛn ŋän bä nyuur nyuurä ŋän nuɔr. Nuɔr bi nyuur nyuur yɛn. That's my agenda. Ɛn wä bä wä kɛ rol nath bä wä kɛ rol ŋukä cuŋ jɔc kä mɛ kuɛ ɛn ɛ ŋä ram mi di̱i̱t ci ŋä bi yɔɛ rɛy rol ɛ ji̱n. Mary. Ci ŋä bi yɔɛ rɛy rol ɛ ji̱n. I know who I am. Mä go̱o̱rä bä wä rol nath di wä di na jɔc cä ram mathin kä thi ram dee ŋä käw ŋuɔ. But ŋän ci ŋä rat rol nath. Let me make it clear for you. Ŋän cä guic nɛ wä nɛ ciandan kɛ jaŋ cɛ bi gɔaa, that's it. Mä jɛn a jɛn rol nath ka bä wä nɛ kiɛn mär kuën kä ka mɛ ruac kɛ kɛ kä cä la ruac jɛ kɛ dhatu. Ɛn kɛ kuŋ intimidate Mary bi garar kɛ show da. Sorry, thank you so much for intimidating me. Ɛn ci lɔ tɛ lɔŋ kɛ intimidation du. Cɛ bi kuɛth ji̱n manda ba mara ciek cɛ rɛ ji̱ cɛ dɛ mär kuɛth kä cɛ bi la duɔr cɛ bi intimidate ni gɔr nɛn kɛ nyi kuti gɔri. A jɛ lar ji̱n nɔ. Cɛ bi intimidate, cɛ bi lar mi jiɛ, cɛ bi kuɛth, cɛ bi jiön la di jiɛgi, ɛ ji̱n nya nuɔrä, ɛ ji̱n nya jäŋä, ba ga̱a̱n ji̱ raar kä show. Ko̱o̱y, ɛ ji̱ ram ma guɛyɛ ji̱, you agitate. Kä läri la di ti cak ɣöör wä bä liŋ. So kä ŋän cä bi ga̱a̱ kä ji̱. With respect to you, with respect to women, ma nuɔrä, cä bi ga̱a̱ kä ji̱. Ba ga̱a̱n ji̱ raar ɛ ji̱n nya nuɔrä, kɛ ci ji̱n nya nuɔrä, ɛ ji̱ raan kumɛ, ɛ ji̱n wur mi ci rɔ gɔ̱rä, ɛ ji̱n Mary. Ɛ ji̱n wur mi ci rɔ gɔ̱rä, ɛ ji̱n Mary, ɛ ji̱n ciek, ɛ ji̱n nyal, ci rɔɔdɛ moc kɛ thuur ɛ gar ma cari kueŋ thi̱n thiee mac kɛlɛ kɛ ji̱. Ba ga̱a̱n ji̱ raar. Ba ga̱a̱n ji̱ raar. Ɛn wur ma ci ŋänɛ, wur ma ci ŋänɛ jaban. Mëë cɛ wä bä wä gat duel cuɔ la nhiam nath. Ka̱ ɛ kur. Kä mëë cɛ wä cɛ rɔ kar cuɔ̱ŋ la gat duel cuɔ la kuɔ̱ny nath cɛ rɔ kar cuɔ̱ŋ la dä. Kä nyin gat duel cuɔ la nhiam nath ka̱ ɛ kur. Ci ŋänɛ wur na la, mi la dual la kɛ wä ba ji̱ wä jɛn tɛ kɛl kɛ ŋu bɛ jɔw kulɛ bä no̱o̱ŋ kɛ wä. Ɛ ba kulɛ guɔ̱ɔ̱rɛ ŋu bɛ jɔw ŋu kulɛ ŋa̱r ŋa̱r nɔ thil jɛ ŋä. Yɔl ka kɔm ruac kɔn jɛ. Kɛn gat ka mɛ ruac kɔn kɛ. Kä ka mɛ kuën mbodiɛn. Kä cɛ go̱r bɛ kuën mbodiɛn ko organization. Ci jiɔm na organization nu yɛn cɛ go̱r bɛ wä thin ko organization. Cɛ go̱r bɛ ruac thin. Ŋä ruacɛ kɛ nuɔrɛ kɛ dɛn a nyuur kɛ rɔdiɛn di. Bi na wä cɛr kɛ dundiɛn. It's fine. Bi na cɛr kɛ dädiɛn. It's fine. Ba cɔl rol nath. It's fine. Ba cɔl rol jalap ni. It's fine. Ba cɔl rol nuɔrɛ. It's fine. Ba cɔl rol nath. Ba gua ba wä mo cior thin kɛ nuɔrɛ mo. Ca ku jɔl kɛ dap aŋar. Ci jiɔ thilɛ gat mi diri mo cior kin dap Mary. Lap ni respectful women. Nɛ ŋäcni mi a respect. Thilɛ gat mi diri cɔl mi diri moc ciöt keri kiri man ni kuɛn. Bi cɔl rol nath, bi cɔl rol jalap ni. You playing with people. You play with people mind. Ci dee ŋa̱r wi̱c nath. Ci gat dee moc ciöt. SPLA mi dan cɔl jɛ SPLA. Ka gɔr nɛnɛ, ka gɔr South Sudan, South Sudan independent. Cua gɔr jɛ SPLA. Kä cɛ nyɛn ci South Sudan bɛ la independent. Thilɛ mi wä mi America South Sudan independent. Thil kä jɛ. Ci dee bɛ gɔr rol nath, rol nath, rol nath, di bi rol mu kɛ rol nath, no. Nɛ SPLA ka gɔr South Sudan independent. Cua gɔr jɛ SPLA. A Sudan, a South Sudan, a movement agent. South Sudan movement. Ci South Sudan kulɛ bɛ ra ji̱dɛ. Kä ci rol South Sudan kamɛ lɛ ka rol ba cɔl South Sudan. Ba mam nɛ na kɛ mi ca kulɛ bi na tekɛ independent kulɛ ka ra jɛ cɔl kɛ South. Cu ciör mɛ organization mi a lɛ ji̱ kɛ. Cu i̱ bɛ no̱o̱ŋ wi̱i̱ nath tɛk organization cɔal rol nath jɛn organization ran ba cɔl duɔ̱ɔ̱r kä ji̱n mɛ rɔɔdu ŋa̱a̱k kɛ organization. You intimidating who? Cɛ kɛn wut mi, I'm intellectual, ci ŋä dee intimidate ji̱. I'm sorry. I'm intellectual. Cuŋ la guiy nɛ mɛ guiy jɛ kuɛn kɛ nyin ku dial cu guiy ruac kɛ thuk nuɔrä. That's mean ɛ bɛ bɛ lɔk. No, mi muɔc ni jɛ block ɛ ɣöö kuäŋä mɛ ka lar a bä wä thin. Kuäŋä mɛ ca ɛ go̱o̱r dhatu bɛ ruac thin ka ruac thin. Ŋän mi biŋä noŋ duɔɔr mɛ ka lar la lo̱o̱jɛ. That's why jɛn juɔc ɛ bɛ garar ɛ ram mi gɔaa ma ram mi gɔaa, and then bɛ lɔ guic kä show nɛn kɔ kiɛn ŋɔw. Show dee cɛ jiɛk kɛ jɛ. Ko I'm talking about nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ nyuul ap kɛn jɛn ɛ no. Kä cɛ cakɔ disagree kɔn jɛ, dee kɔ disagree kɔn jɛ ŋut derɛ ŋä jiɔ dɛŋ. Ci na bi nyur, ci na bi wä kä diɛrɛ, ci na bi wä kä diɛrɛ kä nuɔ̱ɔ̱r bi na nyur kɛl kɛ South Sudan ni kɛl. Ci cɛ jiɛk. Idea dɛ dee liŋ yɛ bä ŋum lat ni wä nɔ. Cä dee kuac kɛ jɛ thin America nɔ. No. Kä mi jiɔŋä dee lat di mɛ cɛ nyɛn gua̱a̱dɛ kɔn ban tiɛn dee liŋ duunɛ mi latdɛ. But ɛ wä bi ŋä yɔ ji̱n mi rɔɔdu ŋu. Kuŋä lɛ wa accusation. Ji̱n kä mi rɔɔdu ŋu. That's accusation gar nuɔrɛ gar lan thuɔk gar inɛ liŋ ŋä ti gar ni ti jɛn bä rɔ liŋ ŋä ti gar liŋ ŋä gar. Yi lar thuɔk ŋän mɛ cɛ du bu lo̱ duɔl lar jɛ mi lo̱ kä ŋu jɛn ɛn cä ran pär kɛ lo̱ lɔrä. Ɛ nya nuɔrä kɛ mɛ cɛ nya nuɔrä kuɛ jɛ. Ba dee lat ni jɛ wun ni ŋän. A lo̱ accusation bi ŋä jiök kä ji̱n lat ni mɛ ko cia ruac ri ca ri ŋuɔ kä ni ji̱n ŋuɔ. Ŋän di ŋä pär mɔ cio lat ni pan dee nuɔ ji̱. Cual ji̱ Mary wi̱c dee wi̱c rɛ pan cual ji̱ Rebecca kɛ dee cual ji̱ Teresa. Dee riɛ nhɔ. No, it's not. A jɛn jiɔni jɛ bɛ block. Jɛn jiɔni bɛ block kɛ wä ŋän thilɛ mɛ dee accuse kɛ ŋä kala kä ji̱n cia yɛn ŋu mɛ rɔɔdu ŋu ŋu tɛkɛ cian takɛ cian dɛ. Ca Mary rɛ cɔl ɛ John, ca John rɛ cɔl Elizabeth, te ram kɛ ciandɛ. Ŋän a diɛɛdɛ mi latdɛ jɛn ɛ Mary mi kä rɛw lɔcdu. Ɛ ŋän nɛn ɛ nuɔɔrä bikɛ nyuur kɛ nyuur yɛn. Mi ci naar mär buny wee kä banɛ nyuur kɛ nyuuran. Mi cɛ kään canɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ kään thi gua̱a̱ manɛ rɔ̱dan buny ca lo̱o̱ buny wee banɛ nyuur kɔn nuɔɔrä. That is my idea. Cieŋ wä kɛ rol naath bɛ la wä rol naath run ba wä cɔl rol wä anini. Lanɛ jɛ jɔl nɛ jɛ lät kam ni kɔ jɔr jɛ jɔl ro̱ŋ pany ni kɔn ca ni ro̱ŋ kɔ banɛ nyuur banɛ nyuur lap kɔn. Jɔr a wä lɔcdan kɔn diaal banɛ ciöt kulɛ wä ca. Kuanɛ wä rol nath, kuanɛ wä rol nuɔrä, kuanɛ wä kä ŋu, muɔnɛ jɛ ciöt, ɛ Upper Nile, cɛ Upper Nile, ɛ up down, ɛ banɛ jɛ wä mi ciöt wä ŋun ɛ muɔlä. Ɛ yɛn nɛy ti cɛ ŋän cɛ ciöt no̱o̱ŋ ŋän ɛ wä la nɛ ba cɔl nɛ no. Bia wä moc ciöt yɛn kɛ wä duundun cɛ duundä. Dhɔr mi ca kam raar cɛ dhɔrä a dhɔran. A ji̱n kɛnɛ ŋän. Dhɔr mi dee wä moc ciöt ŋän. Dhɔr dee wä moc ciöt ŋän wa ciöt ca ca ŋän ŋu. Ɛ ciëndä jɛn. Ɛ business dä. Mi mɔ business jɛ la moc ciöt ji̱n. Jɛn ɛ duundan kɔn ji̱ dee wä moc ciöt ŋän. Ma bi thiec duɔr ba cɔl di ban debate ba cɔl nɛ ba cɔl nɛ ban debate kɔn ji̱ ba debate ni ŋuan ba wä kala ba cɔl nɛ nɛ bin ba man wä dial nɛ ciöt ciöt mɛ jɛn gɔaa kɔn kala ban wä thin. Mɛ dee ciöt nöŋ kɛ warɛga a ciɛ wä gɔr nɛ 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 ŋän kala di ter nɔ dee lɛ ŋuɔr gɔaa. Ma cɛ ciaŋ ɛn cɛ rat kɛn ma bä yɛ wä nɔŋ idea bä jiök kua bä wä thin. No, jiök ni yɛŋ ɛn mi car ɛŋɛn dɛŋ kɛn ɛn. Rol na mi kuɛ fight kɛ Nuer independent. Mary, ɛ ji̱ kua thiec. Please gɔr yɛ ŋa, ɛ ji̱ thiec. Rol na ji̱ ku fight kɛ Nuer independent. Mi tɛɛr kɛ ko̱r ɛ Nuɛrɛ. Cɛ nɛ bel cɛ no̱o̱ŋ. Nɛ bel cɛ no̱o̱ŋ rɛy Nuɛrɛ. A jɛ kula fight kɛ ciö nath. Ku kuɛ jɛn kuɛ jɛ organize before kɛn an nyiey. Ni dɔma cɛ naŋ kɛ galam cɛ naŋ. Ca mɔ ni Christian lan ni yɛ thuɔk. Mɛ kuɛ fight kɛ ciö Nuɛrɛ. Kä dee tɛ dee mɛ naŋ ko̱r mɛ yɛ kuɛn ko dee mɛ dee Nuɛrɛ ɛ dee rol nath. Cikɛ mär jiɛn ca na gulɛ kɔn ji̱ rol nath cakɔ ben ca yɛ bä guil. Ni te buɔt cikɛ jiɛn cikɛ wä ji̱ rol nath ca kɛ jiɛn kɛ yio̱w ca na gulɛ kɔn ji̱ rol nath. Movement ti kɔn te ko̱r kɛ yɛ kɛn. So ji̱n mi ci but la di duɔ̱ɔ̱r nyaadä kä nyadä maar. Kä maar ko kɛn diaal ba kam ni cu diaal ko ŋän nhɔ man duŋ thilɛ kɛn ca dee dap. I respect man. Mi thilɛ man ca dee dap, ca dee bɛ raar, ca dee ruac ŋualɛ ni. I respect right cik. Right du kuacɛ respect ma ben ji̱n kɛ jiön ŋä ka tuaŋä, ta̱a̱ ka idea kä nɛnɛ ŋu ca nɛ ku lät kɛɛl kɛ ŋa bi jiön nɔ tɛm mi nɛ a nini organization. Nini organization duŋ nɛnɛ kɛ duŋ nɛ cɛ ŋä lat nɛ duŋ Nuɔrä kä wä Nuɔrä. Bi mi ci na wä kä bɔny ko ci na cu kä ban nyul a kɔn idea kä ŋä. Ɛn wee ba wä moc ciöt di bialɛ wä te ciötdun ba dee wulɛ jɔl ni jɛ jɛw. Jɔn nɔ ruac kɔ garɛ kä kuan ɛ moc ciöt ɛmɛn ba ruac kɔn diaal. Ɛmɛn ɛ ji̱n bi ruac thi̱n Mary cäŋ kɛl mara ri mɛ thi̱n bi ruac thi̱n. It's not me. So jɛn ni lar yɛn nɔnɔ duundɛ cɛ movement. Than a deŋ ɛ dɔŋ deŋ lɛn ɛ movement dɔŋ lɛn ɛ ben a bɛ tekɛ thilɛ movement lat ni jɛ lat ni ɣöö nuɔrɛ ro̱ŋ ɛ ɣöö dɔ̱ŋ nyuur kärɔ̱diɛn. That's it. Thilɛ movement lat ni jɛ. Thilɛ movement lat ni jɛ ŋän ɛ ŋa̱ cɛ jiɛ cɛ i̱ wä jiɛ ci rot na jiɛ ni rot na cɛ bä cɛ jiɛ. Dɔ̱ŋ mi na pɛn ka idea dɛ diɛ ŋuɛy thin. Dɔ̱ŋ majority nuɔri bi wä pɛn diɛ majority wä lo̱ diɛ ji̱ ciɛ na wä lo̱ kɛ wä ŋän mi ci majority ci kɛ wä ca wä dɛn tɔk lat ni mɔ ciɛ guarɛ cɛ na bi guɔ̱r nɔ bä na guɔ̱r. Lat kɛ majority cɛ dee mi jiɛn ŋän kala ŋän dɛn tɔk ma cɛ ma lar ŋa du lo̱ ŋän bä kɛ kuac kɛ na nɔ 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 nɔ. Cɛ nuɔ dɛn na ŋän dɛn tɔk ma kuac kɛ na bi na rual kɛ duni cia dee mɛr jɛ. Mark my word, Mary, cɛ dee mɛr jɛ bä duɔl lar war la golɛ bi nuɔr kulo na kɛ jɛ nɔ. Jɛn dee lar yien nɔnɔ ŋän cɛ bä kɛ rap ba la ni movement. Ma against ko than a din ŋä te movement ba against IO, te movement ba against rol nas, movement ba against min cual duŋur min cual tu dee tur no thram lo kɛn dial gan mar kɛn dial kɔn dial kɔn nuɔrɛ. Dee tur nuɔr. Doctor mɛ nuɔr. Gat duɔl nuɔr. Gat dial kɛ nuɔr thram ta against de no. Ɛn ram mi bi nuɔr lɛr kä mɛ gɔaa cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl. Thilɛ kuäär mi go̱o̱r ni jɛ. Ɛn ram bi nuɔr lɛr kä mɛ gɔaa a jɛ randä. Jɛn bä guut kɛ ruacdä ram bi nuɔr lɛr kä mɛ gɔaa kä kɛn garɛ bi nuɔr nɔŋ mɛy kä bi nuɔr nɔŋ dɛy kä bi nuɔr naŋ ko̱o̱r kä bi ko̱o̱r bɛ tɛr bɛ te kɛɛl piny kɛ gaat a jɛ randä nɔ jɛ ram mi go̱o̱rä kä kɛn garɛ. Thiee mäc kɛlɛ kɛ ɣöö a i̱ ɣöö jiɛk kɛ jiɛk a i̱ ŋu lo̱n a ji̱ kärɔa ŋu mɛ ja̱ŋ jiɛ lo̱k. Kuɔn nä nuɔrä ɛn ram mä kɛ nuɔrä thiee mäc kɛlɛ kɛ jɛ. Thank you and God bless you. Mä tɛm mä cɛ duer, please kɛn telephone du kɛ kɛn ni messenger du bi ŋi yɔr kɛ bi ŋi jiɔ dɛŋ ni ciɛ duer. I like advice. God bless you and have a good day.